Anubenesha. Ndi ngela meji diambedi ne tudi aha ne muana mukese wa mu diboku, muangambidi muakunyanyi wa balume Doc, mu tususu tukese emu, muakunyanyi mu mubidi, uvua musua, uvuaku bua dimulambula. Nenku mpindiewu, bamamu abu hikalabu ne bana babu bakese badibu basua kulambula kudi Mukalenga, netuikale ne disanka dia kubambila bua kuluabu mpindiewu mene, kulua ne bana babu bakese abu. Mpindiewu, ne bantu ba bungi, bobu, tshidibu babikila ne kubabatiza atshi, ekeleziya wa Methodiste utu utshienza. Ne Banazareya ngela meji, ntshiena mutuishibue to, to, ngela meji ne ha tshiotshi atshi ki hakatahulukilanganabu, avua mpa dibatiza dia bana bakese adi. Ba-Nazareya ne ba-Methodiste libre. Kadi nansha nanku, bamue ba kudibu batu benza tshintu kampanda, kadi ne bamue ba kudibu batu bahongololangana tumayi tukese, bamue batu babamiamina mayi. Nenku, kadi tuetu tudi misangu yonso tuteta anu bua kushala pabuihi ne Bible mutudi bamanyamu. Mpindieu, kakuenaku mufundu nansha umue mu Bible bua muana wa mu diboko kumiaminyibua mayi nansha, anyi kakuenaku mufundu mu Bible bua muntu nansha umue kumiaminyibua mayi to. Ki ntshintu tshia mu Mifundu to. Ndiyi dituma dia Ekeleziya wa Katolike. Kadi bobu, kadi bobu batu benza, bakatuala, bakalua ne bana bakese kudi Yesu. Ne, ne tuetu butudi nabu mbua kuleja mpala wende. Tudi basue kuenza tshintu tshimue tshimue tshiakenzeye yeye atshi. Yeye wakabatentekela bianza ne wakababenesha ne kuamba ne, Lekelayi bana bakese balua kundi, ne kanubakandiki nansha, bualu bukalenge bua mu diulu mbua aba badi bu bobu. Nenku ke tshitudi tuetu tutungunuka ne kuenza ku tabernakle eku, hatudi tuteta kutungunuka ne mushindu mulelela mulambula wa Bible ne muetu muonso mutudi kuetu bamanyamu. Nenku mpindieu, hikala mamu au anyi bamamukana bonso badi ne bana babu ba mu maboku ba kulambulabu, hadi muanetu wa bakaji Gertie wimba ku tshisanji, buelayi nabu munemu aha, mona se, luayi nabu ku tshioshelu. Meme ne muanetu wa balume netulua ne netulambula bana bakese abu kudi Mukalenga. Eyo. Muanetu Neville, tuasakidila muanetu wa bakaji Gertie, abi mbilenga be. Mbanganyi batuku bananga bana bakese? Wewe kuyi mubananga to, kudi tshintu tshiampalamuka mu wewe amu. Kudi tshintu tshiampalamuka. Mpindieu dilolo edi, mpindieu bua kubuela mu bitupa bikuabu bia masangisha, Tudi tshidi tshienza ne ngikala mualukile tshiakabidi dilolo edi. Ha tshibidilu mu matuku aa atudi ne midimu ya diondoha, ndi ngangata anu bu umue hele nanku wa ku dituku, bualu bidi binyukusha bikole. Nuenu kanutuku batshimanye to ne kuetu kumbelu eku mbibi misangu ibidi kutamba muaba mukuabu kana wonso. Nenku mvua ndomba lusa bua mumvua mutshienze bibi mu dinda emu amu. Kadi tshintu tshia kumpala tshivua tshintatshisha mpavua Billy mulue bua kungambila ne kavua mua kusangana bantu bungi bukumbane ba kuabanyina tuarte tua disambila to. Mutuabanyina bu dikumi ne tubidi anyi dikumi ne tunayi nanku awu. Ne uvua ne muntu nansha umue kavua musue tuarte tua disambila to. Ngela meji ne bionso bivua bimpe. Nanku diba adi, ku tshiotshi atshi, ntshivua kumuela meji, ne hashishe, hangabangi kubikila tuine tuarte tua disambila atu, mvua ngela meji ne nempete tuonso dikumi anyi dikumi ne tubidi atu, anyi tuonso tuvua mua kuikalamu kaba akatu. Meme kutubikila, meme kufika too ne ku nomba kampanda, tshintu kampanda, kadi kakuyi kudiandamuna to. Ke meme kubikila, kakuyi diandamuna. Kadi ntshivua kumukuelela meji to, too ne halumanda muudi kumbikila ku telefone. Kuambaye ne, Muanetu Branham, Billy udi wangata tuarte atu ututshompakaja tuonso ne tuabanya anu nanku. Mvua mufuanyine kuikala mushale ne nomba isatu awu. Kavua nya yanyi, nomba isatu awu mu mpayi. Tshia bushuwa, yeye ha tshibidilu utuabanya tuonso 50. Padiye ulua natu kumpala kua bantu, utu anu ututshompakaja tshianana. Nenku bantu bonso, ki mbia kuamba ne, Mpesha meme nomba umue to. Anyi tudi bafuanyine katuyi tubangila ku nomba umue to. Tudi bafuanyine kubangila ku 50. Wewe kuena umanya to. Kadi kualukila tshianyima. Tudi bafuanyine kubangila ku muanda mukulu, kadi kuya kuulu. Tudi bafuanyine kubangila ku 20, kadi kuya kuulu. Katuena bamanye to. Kadi yeye utu anu ututshompakaja, kadi kutuabanyina bantu padibu batukeba awu. Kadi meme, ntshiyi muele meji ku tshiotshi etshi mu dinda emu to. Ndi mufuanyine kuikala mubikile tukuabu tunayi anyi tutanu atu katuyi tufuanyine kuikalaku to. Bualu kavua kafuanyine kuikala mutua 20 anyi 30 mu muaba kampanda, nudi numona se. Ne hashisha, kadi Mukalenge mmubilongolole bionso, kadi kabiena anu bifila, bifila ditshintshimikibua dia menemene mu tshiotshi, bitubi bienza hanji kule ne kuanyi kumbelu to. Ndi mufuanyine kubenga kutshitetaku kabidi. Kadi ki nkuanji kuenza ntanta mule to. Mvua mulombe Mukalenge ni uvuaku mua kutuhesha disangisha dimpe, mu mushindu wa ne, mvua mulaye ne ntshivuaku mua kumulomba kabidi nanku to, bualu tshivua tshintu tshikole be, ne tshine atshi ntshibengangane ne Mifundu. Nuamonu anyi? Ne hanuikala, ki tshidi tshitshivuije tshikole buanyi meme ntshiotshi atshi. Bualu, mundi mumanye nanku, tshidi tshiumba tshimpesha ditshimunyibua se, nuamonu anyi? Ndi mutshimunyibua anu ku ntuadijilu kuine. Tshibi, muntu mubikile muntu kampanda mu mahingaji emu. Madam Woods uvua mubikidibue ku telefone kudi muntu kampanda ne muambe ne, bavua babikile muntu kampanda mu ekeleziya mu dinda emu bua muntu uvua usama bikole bikole udi mulue kudi Kristo mu mahingaji emu hashishe wamba ne, ne muntu uvua usama bikole au mulue kudi Kristo. Ne bukuabu bualu, Madam Woods mungambile ne mvua muyikile ne muanabu wa bakaji yayende, ne ntshia bushuwa ne mvua mu nzubu muende dituku adi ne badia nende didi dia munda munya anyi badia nende didi dia dilolo mu Kentucky muamua. Kadi Nzambi wa Bukole Buonso mumanye ne ntshivua mujingulule mukaji au to. Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa. Anu bikena kumona mbidishikamina. Katutuku bamanye muikalabi mua kuya anyi tshikala mua kuenzeka to. Atshi ntshitangila Nzambi. Ne bua. bua bidi bienzeka. Kadi, bushuwa ngakamanya mu kubindila mbindila muaba au. Nenku dituku adi havua muana mutekete wa bakaji au kaba akahu uvuabu bamba ne uvua ne dijingulula au, tshindi meme ntshiyi nwamonu's, bu ne Nzambi uvua mufile tshiotshi atshi kudi ba ha buloba bujima, sivua kuikala bilenga. Kadi bu biobi nanku, bivua mua kuikala bibengangane ne tshiakangambila idi nsambu dia musesu muaba eu. Nudi numona se, kukadi ndambu wa bidimu. Kadi tuvua basue kuikala batuishibue ne tshivua tshia bushuwa, ne kuenza bua ne ekeleziya muvuabi ne bivua ngaha atshimuna. Nenku meme kubikila muine Madame Snyder au, muanetu wa bakaji Snyder, udi aha muaba kampanda, udi anu ne ndambu wa lutatu lua kumvua. Nenku inabanza mukese au uvua mutshiamba ne diyi dikese, muamba ne, Wewe udi ne disama dia ngalamatize, anyi binyoka, tshintu tshia mushindu au. Pabi, meme mvua mumanye ne ntshifuka tshitshibuka. Nenku eu, nenku diba adi Nyuma Muimpe nyawu watshituadi mu dinda emu. Nwamonu anyi? Mpindiewu bualu budi ne, ndiha dia kudi Nzambi, ne didi dikuata mudimu mu budishikaminyi buadi. Kadi tshidi tshienza ne bualu buikale bukole menemene mu tshimenga emu, bua kuamba menemene, ndi mbuela mu bualu bua muanda-njinga diba dionso, anyi nsambidila babedi kaba aka. Anyi, anyi ndi mua kuya nkambila bantu nunku. Ndi mua kuya nkamba ne, Mpindiewu Mukalenge wanondohu. Yesu wakanondoha hakanufileyahu kukadi bidimu 360. Hohu mena mpana wakondohibua. Mpindieu bua Nzambi yeye bua Kilisto nudi bondohibua kukadi bidimu 360. Disama diebe diakajika. Bidi bikengela ditabuja diebe bua kutshienza. Ne hashishe muntu udi mua kumuka kuya kadi kayi umvua bimpe to. Hashishe muntu au walukile wamba ne, Muanetu Branham sivua mungambile ne mvua bimpe. Nuamonu anyi? Tshindi meme nkuambila ntshidi Nzambi muamba. Mpindieu hadi tshitshiambidibua muntu au buludi, buludi ne, Etshi ngemu mudi Mukalenga wamba, ha tshintu kampanda tshikale mua kuenzeka, atshi netshikujadikile muaba au mene ne diondohibua diebe dikadi dishindikibua. Ditabuja diebe ndidi dishitua tshitampi. Wamonu anyi? Mulayi nguebe wewe. Ki ndiyi dianyi meme to, ndiyi dia Nzambi dia ne wewe ukadi mane kuondohibua adi. Wamonu anyi? Kadi wewe udi anu mu mushindu kampanda anyi kansanga, meme, meme ntshiena konu mua kutshifikisha ku dibuela to mu bantu ba mu Jeffersonville aba. Meme, meme ntshiena ne mua kutshifikisha ku dienzeka to. Ndi mumanye, ndi mua kuteta kutshiumvuija ne bimpe menemene ne muanyi muonso, kadi katshiyi anu, katshiena mua kuenzeka to. Wajiki. Ndi ngamba, munemu emu anu abidi aa, mvua muye kumbelu kampanda kudi muntu mulume kampanda, ne muntu au uvua uhunga ne lufu. Ke kumbikilabu ne, Luaku umusambidila. Ngangabuka muambe ne, Kakutshisha to. Meme kubuela. Ki nsongalume au kungambilaye ne, Mukalenga Branham, ntshiena musue kufua to. Mona se, ntshia bushuwa ne nsongalume au kavua musue kufua to. Uvua ne diku dia bana babidi muaba au. Ee, meme kusemena, meme ne, Mpindieu tangila, Ngangabuka weba nganyi? Kungambilaye. Meme ne, Mpindieu, ngangabuka mufuanyine kuikala muambe ne wewe uvua, wewe uvua ne tshia kufua. Kadi Nzambi yeye ki muanji kuamba ne wewe neufue to. Meme ne, mpindieu, bilondeshile Bible, wewe ukadi mumane kuondohibua, bualu Yesu wakafua bua diondohibua diebe. Yeye ne, wewe udi witabuja ne nengumvue bimpe anyi? Meme ne, ndi ntshitabuja kakuyi mpata to. Ee, meme muye bua kasambidila muntu, kadi ntshiyi nkuata mudimu ne ditabuja dia mushindu au to, bua kuitabuja buende yeye. Bu meme muye ne, Kaa, toto, hikalabi ne ngangabuka muamba ne neufua, neufua, atshi ntshikosa bualu mpindieu. Mpindieu aki mufuanyine kuikala muntu au ulua kusambidila babedi anyi? Meme tshiena kumufuanyina kusua muntu au mu nzubu muanyi to bua kunsambidila. Ntu meme musue muntu wanyi nansha kayi mutshimone to anyi to, mufuanyina kukuangata ditabuja kuimanyina ha mulayi buanyi meme. Tshia bushuwa, ke meme kuamba yeye. Tuetu kuye kuenza disambila. Meme kuamba ne, mpindieu ukoleshe muoyi. Yeye ne, udi musue kuamba ne nengumvue bimpe anyi? Meme ne, mona bushuwa, diyi dia Nzambi si ndiambe ne neumvue bimpe. Wamona, wewe mua kuitabuja, malu onso adi mua kuenzeka. Yeye ne, Eyo, ne ntshitabuja. Ke meme kuhatuka kuya kambila mukajende ne, Muntu eu udi uhunga ne lufu ki mmuomu anyi? Eyowa, mmuomu. Kadi dituku diakalonda muntu au kufuaye, anyi ndambu wa matuku hanyima ha tshiotshi atshi. Hashishe mukaji au kuhatukaye ne kubangaye kunua malu ne kuenza malu lukutukutu. Ki umue wa ku balami ngela meji uvua nyeya wa mu ekeleziya emu. Kuyaye kudi mukaji au, kumulombaye ni uvuaku mua kualukila mu ekeleziya. Mukaji au ne, Ntshiena mufuanyine kukuitabuja muntu nansha umue to. Muyishi Branham mulue muaba eu musambidile bayanyi, muamba ne neikale ne muoyi, kadi mufue hanyima ha matuku abidi anyi asatu. Nenku, tshiena musue kuitabuja to. Hatudi tuakulangana aha, yeye mukaji au ki kuhungaye ne lufu eku. Eyo. Kadi, nansha nanku, nudi numona se, bidi anu bileja ne bantu kabena bateya ntema ku biudi wamba to. Nwamonu anyi? Tshia bushuwa, meme musambidile muntu, si ndi ngambila bantu abu ne nebikale ne muoyi. Meme si ndi ngitabuja ne nebikale ne muoyi. Kadi nansha biobi ne, bu kakuyi mpata to, diyi dianyi dikala emu mudi Mukalenga wamba, ne wewe kubengi kutshitabuja, si neufue nansha bishi? Tshia bushuwa, emu mudi Mukalenga wamba nyeye eu, ne ba bungi ba kudibu badi batshiheta kadi bafua. Ba bungi badi baya mu inferno habi, emu mudi Mukalenga wamba, muamba ne, kabiena bikengela bua wewe kuyamu to. Ntshia bushuwa anyi? Bushuwa. Nwamonu anyi? Ntshidi, bionso mbimanyine ha ditabuja diebe. Muanetu Collins, tshiena ngela meji ne udihu dilolo edi to, kadi hamvua muteleje mu dinda emu, mufile muyiki wa dikima ha bualu abu. Nwamonu anyi? Nwamonu anyi? Eyo's, mmuambe ne, mpindieu, ditabuja dimue dimue diudi nadi aha adi. Ndiakengela bua wewe kuikala nadi kuntu aku, bualu nditabuja diebe dia sungasunga, kadiyi dia mu dingumba dienu to, kadi mu Kilisto. Bikengela wikale ne ditabuja adi. Atshi ntshia bushuwa menemene, kakuyi mpata to. Ne diondohibua dia kudi Nzambi ndimanyina ha ditabuja diebe. Kadi bilondeshile Diyi dia Nzambi, emu mudi Mukalenga wamba, ne muntu yonso wakondohibua hakafua Yesu ku Kalvario. Wakatehibua mputa bua disha dietu dia mikenji, ku mibundabunda yenda tuakamana kuondohibua. Ntshia bushuwa anyi? Tuetu tuakamana. Bible muamba ne, wakamana kuondohibua. Hananku kundiulu meme to. Meme ndi anu muyishi tshianana wa diyi. Ndakambila Nzambi ne yeye ngudi muamba tshintu tshia mashimi, ne Nzambi diba adi neakuambile muaba udi butekete buebe busanganyibua. Wamonu anyi? Hananku nditabuja diebe. Yesu wakamba ne, Bu wewe mua kuitabuja, bu wewe mua kuitabuja. Mpindieu, haudi umvua ne Nyuma Muimpe washindiki ditabuja diebe ne wadishindamiji ne wambi ne, Emu mudi Mukalenga wamba, malaba ha diba kampanda edi nehuete tshintu kampanda, tshintu kampanda netshienzeke. Netshikala muaba eu mushindu kampanda ne neutuilangane ne tshintu kampanda aha nunku, ki tshikala tshimanyinu kuudi. Mpindieu tabalela atshi. Atshi mudimu mujikija aha mene mpindieu. Kadi hakadi tshitshikamba bua diondopo dia kudi Nzambi, bikengela nteka diondopo dia kudi Nzambi ha tshishimikidi tshimue tshimue atshi tshia mushindu au, bu mudi luhandu. Yonso wa kunudi, tshiudi muenze nansha tshikale tshinyi, wakasungidibua katshia hakafua Yesu ahu. Bualu yeye wakafua bua kumusha mpekatu ya ba ha buloba. Kadi katshiakuikalaku ne dikuatshisha kuudi to haudi kuyi utshitaba wewe muine ne utshilabula. Kadi bua mpekatu yeba kayi ikadi mimane kufuidibua lusa. Ntshia bushuwa, yeya, monayi Muana wa Mukoko wa Nzambi udi umusha mpekatu ya ba ha buloba. Nuamonu anyi? Ki bualu abu's. Mpindieu nuvulukayi atshi. Mpindieu ndi mumanye ne mu dilongesha mu Mifundu tudi disangisha dia bantu basambakana. Misangu ya bungi mu mukanda wa Ebelu eu udi mukanda wa ndondo mule menemene, nebikengele ngulekele bua katantshi mpindieu. Nintete dilolo edi bua kujikija tshitupa tshia ndekelu tshia nshapita wa muanda-mutekete au. Nenku mpindieu kudi nkonko ya bungi mu mitu yenu amu, kakuyi mpata to. Ba bungi ba kunudi badi ne nkonko, ne meme ndi mufuane kuikala hanyi nayi. Mpindieu, musangu udi ulonda, bu Mukalenge mua kuanyisha, hangalua, Nyaya ku Michigan mpindieu, ne hashisha kumuka ku Michigan nyaya ku Colorado, ne kumukila ku Colorado nya ku Cote Ouest. Mpindieu, mpindieu hatuabuela, bu Mukalenge mua kuangisha, mpindieu tshiena mumanye to. Meme ntshiyi mu Chicago mu Dia lumingu to, ndi mua kualukila aha bua dilolo dia Dia lumingu dilualua edi. Mpindieu tudi kaba kabahangisha mpasta wetu bua kuikalaye ku tshiambilu kuenji mbingu mitue ku isambombo mu dihitshila dia mu, mu, mu mukanda eu. Nuamonu anyi? Mpindieu tudi, ntshitu musue kuenza nanku to. Muanetu Neville, muanetu mulenga, wa kalolu, wa musangelu, ndi mumanye ne ekeleziya eu mmunanga muanetu Neville. Biobi bine handi munkatshi mua kuakula aha, muntu kampanda mu muaba kampanda mu ditunga emu muambule dihila dia kuikala mufunda tuarte bua kuihata muanetu Neville ku tshiambilu etshi. Nabikengela bua wewe kulongolola bualu abu nanyi meme. Aha. Ntshia bushuwa. Aha. Eyowa. Ntshia bushuwa. Mpindieu, ndi musue bua wewe muamba ne balami, tshintu kampanda tshia tshitangila kasumbu ka balami. Kasumbu ka balami kakena ne tshia dienza ne mpasta wabo to. To, mukalenge. Disangisha mu kabujima didi ne bukokeshi buonso. Ki kasumbu ka balami kadi anu mpulushi tshianana mu ekeleziya emu anu bua kulama bulongame ne bikuabu. Kadi hakadi bitangila tunungu, ekeleziya mu kabujima ngudi ne tshia kuamba nanku. Ekeleziya eu mmuibakila ha budishikaminyi bua ekeleziya wa hakaba. Ki bua tshinyi meme ntshiena ne tshia diamba mu diumusha dia mpasata eu to, anyi bua kuhingaja wa tshianana. Luhangu nduanyi, nduheshe ekeleziya. Nuenu ki ekeleziya, nuenu mbadi bakontonona. Nuenu ki ekeleziya, nuenu bine. Ne ekeleziya, ekeleziya wa tshijila wa Nzambi udi ne muoyi, ki udi budishikaminyi bua Nyuma Muimpe mu ekeleziya awu. Ne tshintu tshimuele tshindi meme ngenza, ndi kuikala muena luhangu, kuluhesha ekeleziya eu, bu mudi kulufila bua ekeleziya, ne ndua kabayi bafutshila bitadi to. Nenku ekeleziya ngudi udisunguila bampasata benda sungasunga. Meme tshiena ne tshia dienzamu nansha tshimue to. Ne mushindu umuehele udiku mpasata eu ngua kumuka, mufuanyine kuikala wa ne, mpasata yeye nkayende angate dihangadika dia kumuka, anyi tshibungi tshia tukanda tuela tufuanyine kuamba ne, shintululayi mpasata. Ke mushindu umuehele ngua wawu. Kasumbu ka balami nansha kamue kakena mua kutshienzaku to. Kasumbu ka balami kadi kuoku kalama anu bulongame tshianana ne bikuabu mu ekeleziya. Balubuludi kabena ne tshia dienzamu to, anu kulongolola kua ekeleziya. Nenku bobu kabena mua kutshienza to hadiku kakuyi kasumbu kajima ka balubuludi kadi kadisangisha kamba ne, Netuibake tshikampanda anyi netuenze tshikansanga. Diba adi bikengela bakonka mulami wa tshibutshilu ni udi ne mfranga bua kutshienza. Eyowa, mukalenge. Kadi koku didiabakena bua tshidimba kampanda, tshidimba tshiotshi tshidiabakena bua tshikuabu, anyi tshintu kampanda tshia tshibi, buudi nabu mbua kuya kudi muanetu au wewe muine ne kuyikila nende, wewe ne yeye ha nkayenu. Diba adi, yeye kayi musue kuakidila bualu abu to, diba adi tshintu tshidi tshilonda tshidi tshienzeka, udi wangata umue wa ku balami anyi muntu kampanda, aye nebe kudiye muanetu au. Diba adi yeye kayi musue kunuakidila to, diba adi udi ulua kutshilondela ekeleziya. Diba adi hikala ekeleziya, diba adi yeye kayi musue kuakidila ekeleziya to, diba adi Bible muamba ne, yeye ikale bu mumpangano ne mumpublikano. Atshi ntshia bushuwa. Nenku muntu yonso udi mumanye muntu muhila, kadi wewe kuyi uya kudiyi bua kuyikilangana nende to, diba adi wewe ngudi tshituha tshia ekeleziya wa Nzambi tshikale ne tshia kulumbulula bua mpekatu awu. Ntshia bushuwa. Nenku bantu bobu diba adi ne didiabakena bua mulami kampanda anyi bua mulami udiku anyi muntu kampanda mu ekeleziya, bidi bikengela bantu basatu. Bantu basatu mbafuanyine kulua ne kuamba kujadika mukana mua bantemu babidi anyi basatu. Balua bambila mpasata ne kudi bualu bua didiabakena bua mulami kampanda. Diba adi koku bualu bua didiabakena bua mulami kampanda, mulami au kena muntu mululame, muntu muhuangane to. Yeye udi ne tshia kulama mudimu wa bulami kayi ne tshia dimubanda natshi, ne diba adi asanganyibua kayi ne tshia dimubanda natshi to. Kadi disangisha adi diodi disangane ne mulami au kena ulama mudimu au to, yeye udi wangata bantu basatu ne uya katuala bualu abu kudi mpasata. Mulami au alombibue bua kushala kumbelu diodi dilolo adi. Nenku diba adi mpasata ku udi ulua usangisha ekeleziya, wamba bualu bua didiabakena abu. Kadi disangisha diodi diela tukanda diamba ne mulami au atungunuke, mulami au udi utungunuka. Yeye mutungunuke, diodi diela tukanda diamba ne mulami au umushibua, badi basungula mulami muhiamuhia dilolo dimue dimue adi mene. Nwamonu anyi? Ki bua tshinyi muntu muhelekene ne tshia dienza mu tshiotshi etshi to. Ntshibungi tshia bantu. Eyowa mukalenge. 20 wo mele tukanda mamuitaba, ne 21 mele tukanda mamubenga. Uyaya, anyi etshi anyi etshi. Nwamonu anyi? Mbuena kuamba ne, mbudishikaminyi bua ekeleziya wa Hakaba. Ne diba adi, yonso wa ku bidimba bia ekeleziya udi ne diyi dia kuamba mu ekeleziya. Tshintu kampanda tshienzeka tshibi, diba adi badi mua kudisanga. Ne tshintu tshimuele tshidi tshikengela kuenzabu, nkusanganyibua kumpala kua Nzambi. Bua kakuyi mpata to, benza bua kakuikadi tshintu kampanda tshia tshihangisha luendu lua ekeleziya to. Kadi bukokeshi mu kabujima ne bukumbanangana bua ekeleziya mpasata. Nubala yatshi mu Bible, numona atshi ne ki mbulongame bua Bible. Ntshia bushuwa menemene. Kakuena muntu nansha umue ku mutu kua mukulu to. Meme tshiena ne tshia dienza ne tshidi muanetu Neville wenza kaba aka to. Atshi ntshinutangila nuenu ne muanetu Neville. Bu ne muanetu Neville uvua musue kuyisha dilongesha dia Bantemu ba Yehowa, atshi ntshimutangila yeye ne nuenu. Nuamonu anyi? Bu ne yeye uvua musue kuyisha ne ntshinyi tshionso tshivuaye musue kuyisha atshi, atshi tshidi hankatshi henu ne yeye. Kuajiki, disangisha dio diela tukanda dimuanyishila bua kuyisha tshiotshi atshi, abi mbimpe, atshi ntshimutangila. Tshintu tshimuele tshindi meme ngenza tshidi anu kuikala muena luhangu. Kadi tshintu kampanda anyi kasanga tshiotshi tshienzeka, bu mudi kumusha mpasata, ne bobo basue kuela tukanda ha bualu abu, kanuena bafuanyine kulomba mulami kampanda bua kutshienza to. Nudi bafuanyine kulua kundomba meme. Meme ndi mufuanyine kulua kuamba ne, ne nudi basue kumusha mpasata. Ngambilayi ne mbua tshinyi? Mmuenze bualu anyi? Eyowa, tudi bamujikijile mukuatshika malu, anyi ne, tudi bamujikijile wenza tshikampanda anyi wenza tshintu kampanda tshidi katshiyi tshimpe to. Nudi ne bantemu basatu bua bualu abu anyi? Eyowa, tudi nabu. Bikengela bua bantemu basatu abu banji batetshibua diambedi. Kuitabi difundibua dia mukulu to padiku kakuyi bantemu babidi anyi basatu, ne bobu banji batetshibua diambedi bua mukulu. Hashishe bikengela nuditshiha bua tshiotshi atshi ne nuvua batshimona, ne nutshijadika ne nuvua batshimona. Ne diba adi, hikalabi ne nuvua batshimona, diba adi bikengela mpekatu au atandishibua hatoka ne mbibi. Hashishe kuamba ne, Nuenu disangisha, nudi basue kushintulula mpasata wenu anyi? Nenku disangisha diodi diela tukanda ne mufuilayi luse ne mulekelayi anji atungunuke, ke mushindu udibi bikengela kuenjibua tshingua wawu. Nuamonu anyi? Abi ki mbijalame anyi? Au ki mushindu wa kulombola ekeleziya anyi? Ke tshidi Bible muamba ntshiotshi atshi. Tuetu katuena ne bia bepiskopo anyi bia batangidi ne bia tusumbu ne bikuabu abi to, bua kuhesha kampanda muanzu ne muikale ne bukokeshi bua bungi. Kakuena muntu nansha umue udi ne bukokeshi kaba aka to, hakumusha Nyuma Muimpe. Atshi ntshia bushuwa. Yeye ngudi umushangana, ne tudi tumuangata yeye bu tshibungi tshia bantu, muyaya bantu amu. Nenku diba adi hikala luseke lumue lusue kuenza tshikampanda, ne luseke lukuabu lusue kuenza tshikansanga, kadi luseke kampanda kutshimunalu, luseke lua badi bahangila abu, tshidibu benza ntshinyi ha bualu abu? Badi badisanga buludi ne bakuabu abu bamba ne, Nanku tuvua batuhakana, netutungunuke anu nanku, bualu Nyuma Muimpe nguenji disungula adi awu. Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa menemene. Mudi ba-demokrate ne ba-republicain patudi anu biimane bu mungalata, bu bena Amerike. Ba-demokrate ni mbadi ne bukalenge, bikengela ba-republicain babatua nyama ku mikolo. Ba-republicain ni mbadi ne bukalenge, bikengela ba-demokrate babatua nyama ku mikolo. Nuamonu anyi? Ki tshiotshi atshi menemene tshidi tshienza ne tuetu aba tuikale ditunga. Musangu wonso utudi tunyangakaja atshi, mungalata wetu ngutudi tunyangakaja. Atshi ntshia bushuwa. Ba-demokrate bamba ne, Ntshiakuenzaku tshintu to, ba-republicain nyawu mbadi ne bukalenge. Diba adi situahangidi bualu. Meme ntu muena Kentucky. Badisanga tutuata makasa hanshi, batahuluka ntshibula ha tshiotshi. Mpindieu, koku tshintu tshienda bibi mu ekeleziya, tshiudi kuwewe mumanye, muntu nkaya kampanda anyi muntu kampanda anyi tshintu kampanda, nuenu mbadi bena dibanza adi, ne nenulumbulule kumpala kua Nzambi hanudi kanuyi nulongolola bualu abu to, nuenu ekeleziya. Mpindieu vulukayi ne, katshiena ha makaya anyi meme to, tshidi ha makaya enu nuenu, ne tshintu katshiyi tshienda bimpe mu ekeleziya, Nzambi neanulumbuluishe bua bualu abu. Ntshia bushuwa. Ki mushindu udiye ulombola ekeleziya wende ngowu awu. Ki mushindu udibi mu Bible. Ki bulongame bua Bible, ki budishikaminyi bua ekeleziya wa Hakaba. Mpasata ngudi mutu. Ncya bushuwa. Amen. Mpindyewu tuyayi kudiisha dibenesha dya kale edi kaaba aka. Nwenu, mpindyewu ndi musue bwa numanye cyoci aci. Eci ncikwata mikaba ya meyi, vulukaayi, diisha edi. Ne dikwata dya mikaba ya meyi dya mu ekeleeziya, meyi matuma ne tunungu bya ekeleeziya mbikwata ha mikaba ya meyi. Aci mbilondeshele Bible. Ki ntwetu badi bamulombola to. Kakwena muntu nansha umwe kumpala nansha. To. Bonsu, tudi bonsu mwomumwe. Kadi tudi ne mulombodi, ki mpasata, hadiyi mulombodibue kudi Nyuma Muimpe. Bulelele's. Eyo. Mpindiewu, mu biobi ebi, nemuikale nkonko bungi tshianana. Pa nanku musangu walonda wamanyishabu ne Muanetu Neville wamba ku tudiomba ne nengikala kaba aka, ufunde lukonko luebe, bua meme ne wewe tuamona mua kukokanganapu bonso. Muomu nansha? Eyo. Ndi mumanye ne nkadi mulongesha ha disumina dia bansantu. Nkadi mulongesha ha bunzambi butambe kutumbuka bua Yesu. Nkadi mulongesha ha dikubibua dia muena kuitabuja, ne didianjila kutekibua mu mudimu, ne didianjila kulongolola, ne bia bungi bia ku bintu abi. Abi ndi mumanye mu disangisha dianyi mudi bena ne anu mikenji ba bungi, bine abi bikala anu bilenga bia menemene, kakuyi mpata to. Kadi mpindiewu, bintu abi, meme ntu hanyi muena ne anu mikenji, ne ntu Calviniste. Meme ntu ngitabuja anu Bible, kuajiki. Mpindiewu, hikalabi ne imue ya ku yoyi nkonko ayi. Kadi nkadi mulongesha bileji, masaluka ne bikuabu ne bintu bionso binudi bafuane kuhankalangana nabi abi. Ha nanku dimue dia ku malolo aa hamuaha tuamba ne, Wedi mutamba kuluijakaja bua kualukila mu tshiambilu emu anyi? Tutshienzayi mu disatu dilolo, mu disatu dilualua edi dilolo. Diba adi ndi ngela meji ne ndi ndi mua kutshiangata diba adi. Ulue ne lukonko luebe mu disatu dilolo, luteke ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, luikale lukonko lua lutangila Bible, eyo, lua ha bindi mulongeshe mpindieu ebi. Nenku mu disatu dilolo, ne hashishe hatuamba kufika mu dia lumingu dialonda, diba adi ngela meji ne nebikengele bua ngikale mu Chicago nansha bishi, ne nengumukamu nya mu Michigan. Bu Mukalenge mua kuangisha, nengikale kaba aka mu disatu dilolo bua kuteta bua kuandamuna ne muanyi muonso ku lukonko alu. Nenku mpindieu Mukalenge ikalaku ne lusa. Mpindieu tuinyikayi ku mitu yetu bua katantshi kakese tshianana. Mpindieu, Mukalenge mubeneshibua, etshi ntshibutshilu tshiebe tshinene, ng'ekeleziya webe. Ng'wewe, Mukalenge, udi munkatshi mua kukuata mudimu, ne tuetu tudi basue kuya mudi Nyuma wa Nzambi utusaka amu. Nenku tudi tulomba mpindieu bua wewe kutubenesha. Nenku patudi tuambulula diyisha edi ne tubuela mu bintu bia ndondu ebi aha, tudi tulomba bua Nyuma Muimpe atubulule ebi bilondeshile anu mutudi nabi dijinga amu, bualu tudi tulomba nunku mu dina diende. Amen. Mpindieu, kaa, ndi, mukanda wa Ebelu eu, ndi nguangata ne mushinga bu umue wa ku mikanda ya minene. Hashishe ndambu bidi mua kuenzeka ne ngikala ne ne tshia kuya dia mumue dia mbu tshina atshi mbu mukalenge mua kuangisha ne ntshienza bidi hansha bikengela nya ku Afrika bilondeshele tshikena kumona kampanda. Ngela meji ne ntshia kututa diakalenga bikole mu masangisha anyi to handi ntshinya ku Afrika bua kuuja tshikena kumona atshi. Mpindieu diba adi amuaha minga misangu netshikale mu muvu wa bintu bitoloka ulualua eu. Kadi munkatshi mua tshiotshi tshikondo atshi ndi musue kuangata mukuabu mukanda mu mukanda wa Ebelu amu, mbuena kuamba ne nshapita wa dikumi ne umue wa Ebelu, ne kushala bu lumingu lujima nanku ha nshapita wa dikumi ne umue ahu, ne kuangata yonso wa ku ngikadilu ayi anyi wa ku bantu abu, ne kuhatula ngikadilu wende. Nuamonu anyi? Ku ditabuja Noa, diba adi kuangata nsombelu wa Noa. Ku ditabuja Abraham, diba adi kuangata nsombelu wa Abraham. Ku ditabuja Abele, diba adi kuangata nsombelu wa Abele. Nuamonu anyi? Ne kuya nabi too ne ku ndekelu. Nudiku bafwanyine kunanga aci anyi? Ka, aci ncifwanyine kwenzeka ne twendekana mu Bible mujima diba adi's. Nenku diba adi netutete cyoci aci hamwaha, anyi mu, twamba ne, masangisha a lumingu lujima, anyi matuku dikumi, anu disangisha dimwe hanyima ha dikwabo, byenze bu mu ditabuluja nanku, cikondo kampanda cya mu dikisha dya Nowele amu, anyi tshintu tshia mushindu au bu mukalenge mua kuanyisha. Mpindieu mu nshapita wa muanda mutekete wa mukanda wa Ebelu, tudi batuilangana ne muntu munene eu. Nganyi udiku mua kungambila ne dina diende uvua nganyi? Melekisedeke. Mpindieu Melekisedeke uvua nganyi? Uvua muakuidi wa Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu. Uvua mfumu wa Salema, mbuena kuamba ne mfumu wa Yelusalema. Kavua ne tatu anyi kavua ne mamu to. Kavuaku ne tshikondo tshivuaye kumuledibua anyi kadiakuikalaku ne tshikondo tshia ne yeye neafua to. Mpindieu tudi tujandula ne au uvua ne tshia kuikala wa tshiendelele. Tudi bajandula ne muaku kashidi mbuena kuamba ne tshiholu tshia tshikondu. Nutshidi bavuluka nanku anyi? Tshiholu tshia tshikondu mbuena kuamba ne kashidi ne kashidi ne kashidi mujadikibua misangu ya bungi mu Bible bu tshiholu tshia tshikondu. Kadi tshiendelele ne kudi mushindu wa muoyo wa tshiendelele anu umuehele mutudi basangane. Muomu anyi? Nzambi ngudi ne muoyo wa tshiendelele au nkayende. Muomu anyi? Mushindu anu umuehele wa muoyo wa tshiendelele. Muaku awu ne dinyoka dia tshiendelele kawutuku to, bualu wewe ne tshia kunyokibua bua tshiendelele. Si bikengela wikale ne muoyo wa tshiendelele bua wewe kunyokibua tshiendelele. Bivua bikengela wikale ne tshiendelele, ne wewe ne muoyo wa tshiendelele, kuena mua kunyokibua to. Nuamonu's? Wewe ne wa tshiendelele. Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja udi muntuma udi ne muoyo wa kashidi. Mmuomu anyi? Muoyo wa tshiendelele mbualu udi witabuja. Eh, wewe ne muoyo wa tshiendelele kuena mua kunyokibua nansha, bualu udi ne muoyo wa tshiendelele. Hananku, diba adi wewe mua kukenga mu inferno kashidi ne kashidi, sibikengela wikale ne muoyo wa tshiendelele. Kadi mpindieu ndi tshia bushuwa ngitabuja ne Bible udi ulongesha inferno anu wetu wa ulakuka kahia eu. Bible udi ulongesha ne, ni mpekatu ne lonji nebinyokibua kashidi ne kashidi. Mpindieu atshi ki ntshiendelele to. Atshi tshidi hamuaha mua kuikala bua bidimu miliyale dikumi, tshidi mua kuikala bua bidimu miliyale lukama, kadi munga musangu tshidi ne tshia kuikala ne ndekelu, bualu tshionso tshivua ku ne ntuadijilu tshidi ne ndekelu. Bintu bidi kabiyi ne ntuadijilu mbidi kabiyi ne ndekelu to. Nuavuluku mpindieu dilesona adi anyi? Mutuvua balukile basangane ne tshionso tshivua ne ntuadijilu tshiakanyangakajibua. Nuamonus, dinyangakajibua dia ku tshidi tshia mushinga. Kadi ndekelu wa bionso tshidi tshialukile tshikobeka ku tshiendelele, ne hashishe iferno yonso, dikenga dionso, ne tshivulukili tshionso tshia bia nanku awatshi nebijimine tshiendelele. Tshintu tshionso tshiakabanga atshi netshifike ku ndekelu. Nenku Melekisedeke eu kavua Yesu to, bualu yeye uvua Nzambi. Ne tshivua tshienza ne Yesu ne Nzambi bikale bashilangane tshivua ne, Yesu uvua ntenta uvua Nzambi musombelamu. Nuamonu anyi? Mpindieu Melekisedeke, Yesu uvua ne tatu ne mamu bonso babidi, kadi eu muntu yeye kavuaku ne tatu anyi ne mamu to. Yesu uvua ne ntuadijilu wa muoyi ne uvua ne ndekelu wa muoyi. Eu muntu yeye kavua ne tatu ni mamu ni ntuadijilu wa matuku anyi ndekelu wa muoyi to, kadi uvua mu persona umue umue au. Tshivua ne Melekisedeke ne Yesu bavua umue. Kadi Yesu uvua mubidi wa ha buloba, mulela ne mulongolola mu tshimfuanyi tshia mpekatu. Mubidi sungasunga wa Nzambi, Muanende sungasunga, mulela ne mulongolola mu tshimfuanyi tshia mpekatu, bua kunyenga lufu kalonda, bua kufuta mushinga wa buhikudi, ne bua kudihetela yeye muine bana ba balume ne ba bakaji. Nuatshiumvua anyi? Ki bua tshinyi uvua, uvua ne ntuadijilu, uvua ne ndekelu. Kadi mubidi muhuangane eu, mu tshivulukilu atshi, bu tshieya tshia dibishibua dietu dia ku lufu, Nzambi kavua kumufuanyina kuitaba bua mubidi wa tshijila au umone dibola to, bualu wakaufuka yeye muine. Ki kuuhatula ne kuubisha ku lufu ne kuusombesha ku dia balume diende. Nenku lelu'eu, Nyuma Muimpe wakabisha mubidi au ku lufu au udi kaba ka mu ekeleziya. Dina dia Mukelenge dibeneshibua. Ne muikale uleja bishima ne bukole bimue bimue abi. Ne dinga dituku Nyuma Muimpe udi mu ekeleziya eu neele lubila lukole ne neabande ne neadiakidile yeye muine mu muenekelu wa mubidi. Udi musombe ku dia balume dia Mutambe Bunene eu bua kutuakuilawu tuetu bangenza mpekatu. Ne kuoku aku tudi balamibue mu buhuangane buonso ku mpekatu. Ke ne katuena tuenza mpekatu to, kadi balamibue ku mpekatu mu buikadi bua Nzambi. Bualu kudi mulambu wa mashi usanganyibua hankatshi hanyi ne Nzambi, hankatshi heba ne Nzambi. Ke bua tshinyi yeye wakamba ne, Muntu udi muledibue kudi Nzambi kena wenza mpekatu to, kena mua kuenza mpekatu to. Bualu we muledibue tshiakabidi, Nyuma Muimpe mene uvua musombele mu mubidi awu awu musombele munda muebe, ne kawena mua kuenza mpekatu to. Mulambu udi usanganyibua kumpala kuende. Diba adi wewe mutshienze ku bukole, bidi bileja ne, kabiena mua kuenzekaku to bua wewe kuikala mu mubidi awu. Amen. Ki evanjelio nyawu, ki yeye awu. Ki bua tshinyi nudi numona se, katshiena tshiamba kubibengangana ne nansha umue wa ku mifundu to, tshidi tshisuikakaja mifundu hamua. Nuamonu anyi? Ki mbifuanyine kuenzekaku to bua aba bakavua bamane kukenkeshila musangu kampanda. Ki muaba utuahetela nkonko yanyi ngowu awu, bualu yangata yenu tshianana, mushindu awu ke utudi basue. Monayi mpindieu, kabiena mua kuenzekaku to bua aba bakavua bamane kukenkeshila musangu kampanda bua kudishindabu, bua kudialujilulabu tshiakabidi ku kanyinganyinga, ha kumona ne bobu badi bahohela tshiakabidi Muana wa Nzambi ha nkuruse ne bamuvuija ne bamufila ku bundu bua hatoke. Bobu ki mbafuanyine kutshienzaku to. Hashishe nuyaye ku Ebelu dikumi kudi tshitshiamba muaba au ne, Bualu tuetu tuenza mpekatu ku bukole hanyima ha bamane kuheta dimanya dia bulelela. Nenku mpekatu ntshinyi? Buhidia. Wewe udimuene Nyuma Muimpe wenza bintu bienji mu dinda emu mene abi, ne umone ne Kristo mubika ku bafu, ne udi ne muoyo mu ekeleziya wende ne munkatshi mua bantu bende, kadi umubenge ku bukole, kabiena mua kuenzekaku to bua wewe kufika kudi Nzambi, bualu wahendi Nyuma Muimpe. Yesu wakamba bintu bimue bimue abi pavuaye wenza biobi bishima abi, kuambabu ne, Mona, Yesu m'Beelezebula, mmuena lubuku, n'diabulu. Yesu wakakudimuka kuamba ne, Bua tshinyi nufuile lusa? Kadi halua Nyuma Muimpe kutshienza, kumuamba diyi dibi kakuakufuidibua ku lusa nansha, ni mu tshikondo etshi ni mu tshikondo tshitshilualua, bualu nudi babikile Nyuma wa Nzambi uvua munda muende au ne, Nyuma wa bukoya. Diba adi tuetu tuenza mpekatu ku bukole. Tuetu tuenza mpekatu, tubenga kuitabuja ku bukole, ki mpanyima ha bamane kuheta bulelela, baledibua tshiakabidi to. Katuena bafuanyine kuenza mpekatu diba adi nansha. Ngenza mpekatu kena mua kuenza mpekatu wa kayi mua kufuidibua. Muena Kristo kena mua kuenza mpekatu wa kayi mua kufuidibua luse to. Yeye kena mua kumuenza to. Eu udi kayi unemeka Nzambi ngudi umuenza. Muena kuitabuja wa budingi budingi, ki muena kuitabuja to. Balabi ba bena Yuda abu ka bavua badiambidila muvubu bumbakane ne muvubu ne mapolome a DD ne a PhD, bavua badiambidila muvubu bobu ne bionso bilongolola mu mufuku. Kadi abu bikala bangenza mpekatu ba babi ku buonso, ka bavua bafuanyine kuvuaku mua kufunguna kantu kabi pa wabu nsombelu bobu to. Bavua bakezuka ba malu mimpe mu nsombelu ne bakana mushindu au, kadi bavua bena buhidia. Kadi angatayi muaku eu mpekatu nusangane tshidiwu umvuija. Muaku eu mpekatu udi umvuija buhidia. Kudi bituhalu bibidi, ki muena kuitabuja anyi muena buhidia. Mbuena kuamba ne, muntu mubingishibua anyi ngenza mpekatu. Kuajiki, wewe muikale muena buhidia, udi ngenza mpekatu. Nansha wewe muikale muimpe wa bishi, nansha wewe uya mu ekeleziya bishi, anyi nansha mene muikale muyishi, utshidi anu muena buhidia. Bafalese abu si bavua bayishi, kadi bavua bena buhidia ne badi mu iferno lelu eu bua tshiotshi atshi. Anu batendeledi ne muabu muonso ne bakanemu kakole bua ntendelelu, kadi kabakamuitabuja to, ne bakamubikila ne demon, ne bakela diyi dienda mpata, ne bamue ba kudibu bakamba ne, Ni ng'wewe, mpindieu tuluka ku nkulusa aku tungu, enza bitshishima tungu, tshienza bitungu tumona, kumue kumututayi tshintu ku mutu ne tshituha tshia mutshi wamba ne, Enza bitshiprofete tungu, tuambile ne wakututu au nganyi? Wewe muprofete eu, nenku netukuitabuje. Nuamonus, bena buhidia bavua badingidija muvuabu bena kuitabuja abu bena buhidia, bantu kabayi bafukuludibua batahulule to, nansha muvuabu bakijila ne bakanemu kakole bua ntendelelu amu. Kadi tshintu tshimue tshimue atshi ntshitungunuka lelu eu. Balume ne bakaji badi mua kuya mu ekeleziya ne kuisu kua bunsantu ne bikale bakanemu kakole bua ntendelelu ne muabu muonso, ne kabayiku bashima, kabayiku biba to, kadi bateta kuikala ne nsombelu wa ntendelelu wabu anu bilenge ne muabu muonso. Kadi bobu kabayi bena kuitabuja to, mbajimina. Hananku kakuena kukaba kauheta bena ne anu mikenji mu Bible to. Calvinisme udi ngasa ntshidi Nzambi mukuenzela ne bienzedi ntshiudi wewe wenza bua Nzambi. Mbishilangane bia kakuyi mpata to. Wewe mulekele kushima, mulekele kunua kua mfuanka, mulekele kuiba, mulekele kuenda kua masandi, mulekele bionso, muenze bionso, mulame mikenji, ne muye mu ekeleziya, mubatijibue mu dia lumingu ne dia lumingu dionso, mudie mesa a Mukalenga, muowesha bansantu mayi ku makasa, muenze bionso, mondoha babedi, ne muenze bintu bikuabu bionso ebi. Wewe kuyi muledibue kudi Nyuma wa Nzambi musungidibue to, udi mujimina. Ki ng'eu udi musue anyi eu udi unyema lubilu to, kadi Nzambi udi uleja lusa. Esau wakateta ne muende muonso bua kuikalaye muena Kristo, kadi kayiku mua kukumbana to. Bible muamba ne, yeye wakadila bujindajinda, ukeba muaba wa yeye kunyingalela, kadi kavuaku mua kuuheta to. Kumpala mene kua kuledibuayi, Nzambi ukavua mumuhishe, bualu uvua mumanye ne uvua muenji wa malu makonyangale mubole mu muoyo wende. Nzambi ku didianjila kumanya ukavua mutshimanye. Wakamba ne, Ndi munange Yakobo ne mukine Esau, ne Esau suvua mumueka muntu mukalanga. Uvua ushala kumbelu, ukuba tatuende mpofu mukulakaje au, udisha bimuna ne bikuabu bionso, muikale muana wa balume muimpe. Kadi Yakobo uvua muana wa balume wa mama katshilu matshikaji kena mafiaku. Atshi si ke tshivua yeye bikengela nutshitaba, Bible mutshitaba utshileja. Uvua unyemakana eku ne eku, wenza bintu bionso ne ne mama, katshia walamatangana ne mama. Kadi nansha nanku, Yakobo ne mabika ne mala onso avuaye nawu au ne mishindu yende yonso ya butshiluma tshikajayi, uvua ne mutua buana abutabu mushinga. Ki tshia mushinga ntshiatshi. Esau uvua mutamba Yakobo misangu ibidi ku dikala muntu mukalanga. Bu ne bivua bikengela bua tuetu kumulumbuluisha lelu eu, yeye bu tshidimba tshia ekeleziya. Wewe si uvua mufuanyine kuangata Esau tshinunu kuakamu, wewe kuyi mumumanye. Kadi Nzambi yeye wakangata Yakobo. Wewe uvua kumufwanyine kuenza tshinyi ne Paulo Munsantu bu yeye musue kuikala muambi? Kena Yuda kakese ka diulu dikonyangala ne mukana musendame luseke, kenda anu kakokangana ne bantu, ne muvuaku ne tshia kusasulula ekeleziya, ne muvuaku ne tshia kuenza bintu bionso abi. Wewe wonso uvua mufwanyine kuela meji ne, mmuenza mpekatu udi kayi mua kufuidibua luse. Kadi Nzambi yeye wakamba ne, Musadidi wanyi. Nzambi ngutu wangata bantu ubavuija bashilangana. Ki mbantu bangata Nzambi balua bashilangana to. Nzambi ngutu wangata muntu umuvuija mushilangana. Ki ntshiudi wewe wenza, tshiudi wewe musua, tshiudi wewe wela meji atshi to. Ntshidi Nzambi yeye wenza. Ki bualu mbuobu abu's, ne ki bualu bulonda mbuobu abu. Mpindiewu, Melekisedeke munene eu, bualu kayi bulonda buende yeye kabakasue? Tudi basue kubalaku ndambu, anu mu mushindu kampanda wa bivua bitukengela kubitela lukasa lukasa. Netubangile lua aha ha tshituha kampanda tshia mufundu, nenku tubangile lua ku mvensa wa 15. Ne bitshidi bitamba kumueka ne kudi bua ne mu difuanangana dia ne Melekisedeke kudi kujuka mukuabu muakuidi. Mpindieu Melekisedeke uvua muakuidi. Ntshivua yanyi? Tshivua ntshiotshi etshi. Tudi tusangana ne Nzambi ku tshibangidilu uvua mpokolo munene wa nyuma. Ntshia bushuwa anyi? Kavua ne muaba wa tshileledi to, kavua ne muaba wa difuila to, kavua ne ntuadijilu wa matuku to, kavua ne ndekelu wa bidimu to. Yeye uvua wa tshiendelele anu mudi tshiendelele tshikale tshia tshiendelele amu. Kavua kumuledibua to, kakafuaku to. Nenku muomu amu tudi tusanganamu ne, yeye uvua ne mishindu muanda-mutekete ya nyuma. Muomu anyi? Bible mmuamba mu Buakabuluibua ne, nyuma muanda-mutekete kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Nzambi. Muomu anyi? Muanda-mutekete mishilangane. Nyuma muanda-mutekete. Tudi tusangana ne kudi mekala muanda-mutekete, kudi bikondo bia ekeleziya muanda-mutekete muomu amu. Kaa, bidi bisuikakana, muanda-mutekete mukumbanangana, ne Nzambi uvua mukumbanangana ne nyuma muanda-mutekete, ne nyuma ayi ivua mihuangana. Dia kumpala divua ndikala dikunze, dinanga dihuangana, buhikudi, ne mushindu muine bu ne tuvaku ne diba dia kufila mekala awu ne kuleja ne dionso dia ku mekala awu didi dileja bukezuka bua Nzambi. Amen. Mekala awu kudi mekala a mu bufuki muanda mutekete. Mekala awu adi aleja bukezuka bua Nzambi. Nenku mekala awu adi aleja tubingila tua Nzambi, luidi lua Nzambi. Mekala muanda mutekete awu adi aleja bikondo muanda mutekete bia ekeleziya, mitoto muanda mutekete, banjelu muanda mutekete mu mifundu yonso, bambi muanda mutekete, bamisanjele muanda mutekete, mikenji muanda mutekete, bionso mu muanda mutekete muanda mutekete, matuku muanda mutekete, matuku asambombo ne dia muanda mutekete ki nsabatu, bihuangane, bikumbanangana. Ka mbilenga mudi tuvua ne diba dia kukebululamu ne kubihatula mina mekala awu. Angatayi dikala dikunze. Tudi tuangata dikala dia kumpala, ndikunze. Dikunze ntshinyi? Dikunze ntshimanyinu kampanda tshia njiwu. Dikunze ntshimanyinu tshia buhikudi. Nenku tangidila dikunze mu dikunze. Didi ndikala kayi? Ditoke. Atshi muomu. Nenku hakedibua mashi makunze hanshi bua kubuikila mpekatu mukunze. Nzambi mukutangidile mu mashi makunza, utangila mpekatu mukunza, udi ulua mutoke. Muena kuitabuja kena mua kuenza mpekatu to, nansha kakese. Dimiinu dia Nzambi, mabenesha a Nzambi adi ashala hambidi hende. Nzambi kena mua kumona tshintu nansha tshimue to, hakumusha mashi a Muanende sungasunga awu. Tshidi mu ekeleziya wende nansha tshikala tshinyi, tshidi tshiatshi, Nzambi kena utshimona to, bualu Yesu udi munkatshi mua kuenza diakuilangana diba dionso. Muakuidi munene awu kakuenaku mushindu wa kuenza mpekatu to, padi mulambu wa mushindu awu usanganyibua muaba awu buenda yeye, mushindu awu, nansha kakese. Kadi mpindiewu wewe muamba ne, Ee, aci si cidi cimpesha mpunga muimpe. Diba adi, aci cidi cileja ne kuena mujalame to. Siniwangisha cyoci aci, ni ucinanga, pawikala muena Kilisto mulelela, ku mushindu wa ne mpekatu mufwanyine kulumbatangana nebe, hebe kuyi mufwanyine kumwenza to. Bualu dimiinu dia Nzambi didi dishala munda muende, yeye kena mua kuenza mpekatu to. Bible muamba ne, Hadi anu ne wakezudibua ku mashi a Yesu, yeye katshiena kabidi ne dijinga dia mpekatu to. Wewe ne dijinga, muoyo webe ki mujalame kumpala kua Nzambi to. Mpindieu newenze tshintu tshibi, kadi kuena utshienza ku bukole to. Nwamonu anyi? Udi muhika mu buteyi, ne tshionso tshiudi muhika mu buteyi atshi, anyi wenza tshintu kampanda tshiudi kuyi muele meji a kutshienza, ki ntshianji kuikala mpekatu to. Ne unyingalala hakasusa mene kaudi umona ne udi mutuhaka naku, ne ukudimuke ne lukasa luonso wamba ne, Ntshivua ne meji, ntshivua mumone atshi to. Ke tshiwamba matuku ebe onso a muoyi. Muntu udi kayi musue kuikala nanku, ke bua tshinyi tudi bakutakana bikole ne tutamba kusanganyibua mu midima hanshi ha buloba aha. Ahu mpadiku difuta dia tshibawu dia mashi buetu tuetu diba dionso bua kutulama babuikila. Mbualu Tshilema tshia kumpala tshitudi batuilangana natshi mpindieu ki mmuenenu wenu nuenu bena ne mikenji nye yawu. Ka udi manye mudi bualu anyi? Mukaji awu mujidibua, kadi Nzambi abeneshibua, wenji tshilema, ndi manye ne mutue tshimpinga. Atshi ndishima, ki mmutua tshimpinga nansha. Mmuenze tshilema. Yeye mutshienze ku bukole, diba adi kavua mujalame to, anu kuine kuonso aku. Hikalabi ne kavua ne meji a kutshienza to, ne uhita kumpala kua Ekeleziya wa tshijila wa Nzambi ne utshitonda wamba ne, Ndi muhila, nenku mfuilayiku luse. Nudi benzejibue bua kutshienza. Kawikala kuyi utshienza munda mua muoyo webe to, diba adi bivua bikengela bua wewe muine kuya ku tshioshelu. Bulelela, ki tshijila tshilelela mu ekeleziya ntshiotshi atshi, ki tshijila tshishuwashuwala ntshiotshi atshi, tshijila tshidi katshiyi tshia kudi wewe to, kadi tshia kudi Kristo. Meme ntshiena ne tshijila tshia kumuleja to, kadi ndi ngeyemena tshiende yeya. Ka ngasa wenda, ne ndi nende munda mua muoyo wanyi. Tshiena mutshikumbanyine to, kakuena tshintu nansha tshimue tshindi mufuanyine kuenza bua kutshikumbanyina to. Kadi ku ngasa nkudiyi mumbikila ne muntumine dibikila dia kulua. Ki meme kutangila kudiyi, yeye kumusha dijinga adi mu meme. Ntu ngenza binunu bia bilema mu ngondo yonso emu, mu tshidimu tshionso eku. Ta bushuwa, ntu mbienza. Kadi handi mona ne ndi muhila, ndi ngamba ne, Nzambi, ntshivua ne meji a kutshienza to. Wewe udi mumanye muoyo wanyi. Tshivua ne meji a kuenza bualu abu to. Mvua muhika mu buteyi abu. Tshivua ne meji a kutshienza to. Mfuila ku lusa, Mukalenge. Meme muenzela muanetu bibi, ndi ngamba ne, Muanetu, mfuila ku lusa. Ntshivua ne meji a kuenza nanku to. Tshia bushuwa, Nzambi mumanye muoyo wanyi. Kaas, ki bualu mbuobu abu, ki mulambu wa mashi ng'wowu awu, ki bukole bua evanjeliyo mbuobu abu, ekeleziya wa tshijila awu muikale utungunuka ne diya. Katshiyi ne mbua tshintu kampanda tshiudi wewe muenza to, ntshintu tshivua wewe kuyi ne tshia dienzamu nansha tshimue to, ki difuta dia tshibawu ndiodi adi. Mpindieu Melekisedeke eu hakahatuka ahu. Ndi musue nuambileku tshikuabu tshintu. Nukadiku bangate tshiese tshia lumuenu tshia nseke isatu anyi? Angata tshiese tshia lumuenu tshikale ne nseke isatu ne utshiteke mu mushindu wa diba ditshitua nsesa, ne tshihatula mekala mahuangane muanda mutekete. Tshihesa tshia lumuenu tshia nseke isatu atshi ne tshihatula muanzankongolo ntshia bushuwa menemene. Mpindieu bu ne tuvuaku ne diba, tuvua kubuelamu ha tshiotshi atshi. Isatu idi ifila buhuangana, Tatu, Muana, Nyuma Muimpe, dibingishibua, dijidibua, dibatiza dia Nyuma Muimpe. Ki bualu mbuobu abusu. Buhuangana budi bufumina ku isatu, Nzambi ku mutu kua muntu, Nzambi munda mua muntu mubikidibue ne Yesu, Nzambi mu ekeleziya. Diba adi buhuangana. Muntu uvua wenza mpekatu bu muvua Nzambi kulu eku mu dikunji dia kahia. Nzambi, muntu sue, uvua wenza mpekatu kumpala kua Nzambi bu muvua Nzambi mu dikunji dia kahia, bualu tshivua anu tshifukibua tshikoyika, mashi a nyama mateka kumpala kuende. Hashisha, Muana wa mukoko wa Nzambi kuluayi, tshidia tshibidi tshishindama tshia Nzambi, Nzambi umue umue au, mudimu mukuabu. Nenku diba adi Nzambi eu mu uvua munda mua Kristo au, uvua Nzambi umue umue uvua mu dikunji dia kahia au. Nenku Nzambi umue umue au wakavuijibua mubidi ne wakasombela munkatshi muetu. Ke diba adi muntu kumueluluilayi tshitshivua anu tshia kabayi bamubadile to, kakuvua kuanji kuikala mashi mela hanshi to. Ntshia bushuwa, Yesu wakamba ne, Nenufuile luse. Kadi hashishe, yeye umue umue uvua mubidi au wakalua tshiakabidi mu dikunji dia kahia. Ndi mufume ku Nzambi, ndi nya ku Nzambi. Aha nyewu tusangana Paulo utuilangana nende mu njila mutangile ku Damaseke, dikunji dia kahia dimue dimue adi. Tudi tusangana Petelo utuilangana nende mu buloko, dikunji dia kahia dimue dimue adi. Tshia bushuwa ne nyewu tumumona lelu eu munkatshi muetu, dikunji dia kahia dimue dimue adi. Kadi buhuangane mbufike mu mushindu wa ne mu persona wa munkatshi awu. Mpindieu biobi bienzeka ne kuikala muena Yuda kabaka anyi muntu kampanda udi umvua ku dihungila dikulukulu bua kutshijadika, lekelayi nnulejaku. Ntshiena ne dihungila dikulukulu handi aha to mpindieu mene. Etshi tshidi tshidi ndihungila dihadihia. Kadi mu mulambu wa mampa a bakuidi avua mateka ha dilongo dia diampa dia kosher adi, mu mulambu wa bena Yuda diba dia kusukula kua ntenta wa kusambakena. Konkayi muena Yuda kana yonso eu ha bihesa bisatu bia diampa abi, tshihesa tshia munkatshi ntshivua tshitshibudibua. Atshi tshivua nkristo. Tshihesa tshia munkatshi ntshivua tshitshibudibua. Kristo wa hankatshi ha bibidi awu. Bivua bileja ne bivua bikengela kuikala ditshibudibua mu muaba kampanda bua buhikudi. Nenku tshihesa atshi tshivua tshiangatshibua bu buhikudi pa diampa dia kosher adi. Nenku sike yeye eu. Nenku dilolo edi hatudi tudia mesa a Mukalenga, tudi tutshibula diampa dia kosher adi bualu didi mubidi wa Kristo. Yeye wakatshibudibua ku Kalvario bua kuikalaye mulambu wa kujimija nawu mpekatu yetu, bua ku buakane buenda tuamone bua kulua buakane buenda, bualu yeye wakalua mpekatu wetu bua tuamone bua kulua buakane buenda. Muanetu, atshi si ngasa anu ha yeya, kakuyi mpata to, kakuenaku mushindu nansha umue, mushindu mukuabu wa wewe mufuanyine kukubingishibua to. Mpindiewu, Melekisedeke eu, mu persona munene wakatulanganabu nende mu njila eu, kufutayi Abrahama kumufutayi bia dikumi. Mushindu mune uvuaye ne tshia kuikala muntu munene sue. Mpindieu monayi lukasa lukasa, udi muvuijibua kabiyi bilondeshile mikenji ya meyi matuma a musunya to. Mpindieu nudi numona mukenji wa bena ne mikenji awu anyi? Mikenji miamba ne, kushibeyanganyi, kuendi masandi, kuibi. Yesu kudimuka buludi kuamba ne, Bakamba kudi ba bikondo bia kala ne, Kushibeyanganyi. Kadi meme ndi ngamba ne, eu yonso ukafikidi muanabu munda kakuyi bualu, wamanyi kushibeyangana. Bakamba kudi ba bikondo bia kala ne, Kuendi masandi. Kadi meme ndi nnuambila ne, eu yonso ukatangidi muntu mukaji bua kumualakana, wamanyi kuenda nende masandi munda mua muoyo wende. Ke bualu abu atshi tshivua ne tshia kulongesha bantu bakaji mua kuvuala bilamba, mua kuenza tshidi tshijalame. Wewe nyawu uvuala bilamba mushindu mubi ne ufikisha bantu balume ku dikutangila mu mushindu mubi, si udi muhile bua dienda dia masandi, bia muomumue ne wewe muenza tshienzedi tshine atshi. Yezu udi muamba nanku. Ne nuenu badi ne biji bia bidia mitshi ebi abu, badi misangu yonso anu nulasula malu nuamba muntu kampanda kanuyiku mua kutualangana ne bikuabu bia mushindu awadi. Wadimuka! Udi muhile haudi wamba muanenu diyi didi kadiyi dimpe to, kadiyi dijalame. Uye eku ne eku wenda ubinyanga. Kabiena anu bikengela bua wewe kutshimpika muntu kele mu muongo bua kumushebeye to. Udi anu mua kunyangakaja ngikadilu wende bua kumushebeya, kumunyangila lumu, kuakula bibi bua mpasata wenu eu, kuamba tshintu kampanda tshia tshibi buende yeye. Bidi anu muomumue ne wewe mumuasa tshingoma muine, muamba tshintu kampanda tshivua katshiyi tshimpe buende, ee, si netshimunyangile lumu kudi bantu ne bikuabu bia mushindu au. Nenku udi muhile bua tshiotshi atshi. Ke tshiakamba Yesu. Mpindieu telejayi kuneku muvua Paulo uteta kafika kaba aka. Meme ntu munange Bible wa kale eu udi ukolola kusu. Tangilayi ka, tangilayi yenu kuneku. Mpindiewu hatudi tubala muine bidi bualu mbimueneke hatoke ne Mukelenge wetu muhatukile mu indilayi ngela meji ne ndi mvese mukuabu kaba kaumvua musue kubala to kuinshi kua 16 eku udi muenjibua kabiyi bilondeshile mikenji ya meyi matuma a musunya to. Atshi ntshia bena dia ne mikenji. Nudi numona se, ka muanetu, kabivua bikengela nanku to, kabivua bikengela nanku to, ndi mumanye, kadi ndi ki nanku to. Dinanga ndidi ditshienza. Mushindu muine utukadi batshikenkete sue, mvua muamba ne, bu meme mua kuambila wanyi, kuamba bua mukajanyi ne, Kaa, ee, ndi, ndi, ndi musue kuikala ne bakaji babidi. Ndi musue kuikala ngendakana ne eu nunku, kuenza tshikampanda ne wawona ka. Kadi meme muenza nanku, mukajanyi si neambenge mu dibaka, ne bana banyi nebikale mu mudimu wanyi wa buambi si neuye. Tshiena lubombu tshia bukoya tshibola nanyi we. Ntshia bushuwa se, kadi mumunange mudibi bikengedibua to, tuambe kutuambeku. Atshi ntshia bushuwa menemene. Bu wewe mumunange, kakuvuaku mua kuikala bia mikenji abi pa bualu abu to. Udi mufuanyine kumunanga nansha bishi ne kumulamata. Ntshia bushuwa menemene. Ne nuenu bakaji, nenuenze bia muomumue bua babayenu. Ntshia bushuwa. Minga misangu bakaji batu mu mushindu anyi balume badi bamona ka Izabela kakese kadilamba bilambu ne henyi. Nudi bamanye se, ne udi usemena kudiyi, ukuatshika dinanga bua bualu buende. Pamu'apa badi mukaji muimpe, ne hashisha Udibikila muudi muena Kristo, bundu buebe, bidi bikukengela ndambu mukuabu wa dida ku tshioshelu. Tshia bushuwa, ne bamue ba kunudi, ne bamue ba kunudi nuenu bakaji, nudi nukenzakana numona kalumiana ka kala ne nsuki mifinunuja mihuekelela, milaba vaseline wa bungi wa kabulula mukana, ne diba adi ki wewe. Kansongakaji kakuabu ka kala kaba aka anu abidi adi hanshi aa. Etshi ki mbilela ngele to, bualu tshiena ne meji a kutshilonda tshienza bu bilela ngele to. Kadi bantu mbamanye ne eu ki muaba wa kuelela bilele to. Kadi kansongakaji ka kala kaba aka kavua Kuvua nsongalume milenga kaba aka, nsongalume miena Kilisto. Ukadi ntanta mule, kamvua ngenza bu mpasata kaba aka. Tuvua ne tulasa tua nsongalume ya bitende. Nenku mvua ngakula ne nsongakaji mu Dia lumingu mu mahingaja pa bidi bitangila bulume ne bukaji ne bikuabu. Pashisha, mu mahingaja a Dia lumingu divua dilonda, ngakula ne nsongalume ne nteta bua kuimanyika bintu abi. Nsongakaji kampanda wa tshitenda kubangaye kuhatuka ne kampimpinyama kakuabu mu vile emu, kana mfuanka ne kikale ne mulangi wa manananshi mu mpaya ne kikala kendesha kashinyi ka kabutaka lua mu vile emu. Ntshivuaku mua kumona ne, ntshinyi tshivuaye mumone mu nsongalume au to. Kavua musue kulua mu ekeleziya to. Uvua usombela lua hambelu haha. Ulua umushiye mu ekeleziya emu, ne hashishe yeye ushala musomba hambelu haha mu kashinyi kende aku amu, muindile. Kayi musue kubuela mu ekeleziya to. Meme kuambila nsongakaji au dinga dituku, uvua musombele mu New Albany, meme ne, Ndi musue kukonkaku bualu kampanda, muabani. Nansha tuamba muine, tshiudi mumone mu muine nsongalume wewe ntshinyi? Meme ne, Tshia kumpala, mmukine ntendelelu muine uudi nende au. Udi udiombola Kilisto webe. Ki mufuanyine kukuikala bayebe to. Mufuanyine kukukengesha matuku ebe onso a muoyi. Ki meme ne, ee, sikudi nsongalume ya bitende milenga miena Kilisto kaba aka iudi kumufuanyine kuseselangana nayi, ne tatuebe ne mamuebe bine simbakine meji mene adi hatuka diebe adi. Kadi nansha nanku, wewe udi anu uya udiambidila ne, Nkadi hanyi mukole ne bidimu bianyi dikumi ne bisambombo. Kubangeyi, ukadi udilaba ne bilabu ne uhatuka. Diaka lelu edi, ukavu mu binunu bia male. Ukadi muye mu tshiendelele hatudi tuakulangana aha. Kadi musangu au uvua wimana kaba aka. Kadi nudi bamanye kabingila kakampesha nsongakaji au kaba aku, tshivuaye munangile muine nsongalume au. Wakamba ne, Udi ne tukasa tulenga kumona ne udi utuma muhuya mulenga wa dikema. Nudi kuhenu bafuanyine kudifuanyikijila tshina atshi anyi? Utu udiela manananshi au si ntshilume atshi katshi ki mulume to. Tangila, mungakamba, muanetu wa bakaji, si mbitshibue ne useselangana ne nsongalume muena Kristo udi ne makasa bu nkata ya mashinyi ne ununka lukishikishi. Tshibi kakuyi mpata to muikale muena Kristo. Ntshia bushuwa, mbulelela. Eyowa, kabingila nkaku ne tukasa tulenga kumona ne utuma muhuya mulenga be. Muana muyi wa mu binunu bia mala au, ndekelu wa bionso kunyangaye nsombelu wa nsongakaji au. Smbundus, dibula dia ngasa, dibaka ndiapata mushinga. Kadi bivua bikengela kubuelamu ne disambila ne kanemu konsu ne dinanga dishiwashiwala bua mukaji awu ne dinusuikakaja hamue bua kashidi. Tshinudi nusuika ha buloba, meme nentshisuika mu diulu. Hawikala ukadi wenda uheka ne njila kuntu kuaka, mukaji awu udi mua kuikala ukadi mukulakaje ne mvia ne minyengu, kadi dinanga dimue dimue diuvua nadi buenda yeye hatshivuaye mukaji mutekete mulenga adi, newikale anu nadi. Wewe udi mufuanyine kuikala ukadi ne makaya makoba mane mutu dibala ne kuisu kuela minyengu ne bikuabu bionso, kadi yeye neikale anu mukunanga bu hautshivua muimane ne makaya maalabale ne nsuki mvangala-hu. Ikala tshinzambi tshia bushuwa, bualu kunukadi batangile nku tshikondo tshinuikala mua kusabuka musulu wa wa tshinuele tshidia kualukila tshia kabidi ku bunsongalume ne bunsongakaji bua kuikala ne muoyi kashidi hamua. Ki mulayi wa tshiendelele wa Nzambi ng'wowu awu. Yeye ngudi muamba ne neatshienza. Yeye ki ng'anu atshi to. Netukufika mu katantshi kakese. Yeye wakaditshiha ne neatshienza. Telejayi etshi hatudi tutungunukaha. Udi muvuijibua bilondeshile mikenji ya meyi matuma a musunya to, kadi bilondeshile bukole bua muoyo udi kawuyi ne ndekelu. Mpindieu netuikale mua kubala lukasa bua tumone mua kujikija. Bualu yeye wakafila bujadiki ne, wewe udi muakuidi bua kashidi mu mulongo wa Melekisedeke. Pikala kuenu dijinga dia muakuidi, yeye nguikala muakuidi. Bualu kudi kumueneka diumushibua dia meyi matuma avua madianjila butekete bua dibenga diawu kutukuatshisha, bualu mikenji kayakavuijaku tshintu nansha tshimue tshihuangana nansha. Kuena mua kutshienzaku to. Tshiudi wewe wenza nansha tshikala tshinyi, udi ulekela kunua kua mala, ulekela kunua kua mfuanka, ulekela kuamba kua mashimi, uya mu ekelezi ne uteta bua kuenza tshikampanda ne uteta bua kuenza tshikansanga, wewe usutshila ne wa musunya. Atshi tshidi anu mikenji. Mikenji kayena ivuijaku tshintu nansha tshimue tshihuangana to. Kadi tshidi tshivuijangana muhuangana ntshinyi? Kilisto, butumbisue! Ndi mufuanyine kulekela kushima, kulekela kuiba, kulekela kuenda kua masandi, kulekela kutshiankunya mfuanka, kulekela bintu bionso. Kadi si ntshidi anu wa musunya. Nzambi kena utshitaba nansha, bualu tshiena ne tshia kumulambula nansha tshimue to bu mulambu wa dijimija nawu mpekatu. Kadi mu kasunsa kandi anu nteka bianza bianyi ha mutu mubeneshibue wa Mukelenge Yesu, ngamba ne, Mukalenge, ntshiena muimpe to, udiku mua kungangata bu musadidi webe anyi? Ne Nzambi utua mpekatu wanyi au mishiku ya dilayangana nende adi. Ndi ndi ngimana muhuangane ku mesu kua Nzambi. Ntshia bushuwa. Bua tshinyi? Ntshiena muimanyine ha dikumbanyina dianyi meme muine to, ndi muimanyine ha diende yeya. Yeye ngudi mutuhuangaja ku dikengeshibua diende ne mashi ende. Ndi mona ne diba dia kuimanyika diakanyi, kadi ndi musue njikije kukubala etshi bu biobi mua kuenzeka lukasa lukasa. Madianjila bua buteketa dibenga diawu dia kutukuatshisha, bualu mikenji kayakavuijaku tshintu nansha tshimue tshihuangana nansha, kadi dituala dia ditekemena ditamba buimpe ndiakatshienza. Ditekemena ditamba buimpe ntshinyi? Kilisto, kutudi tusemena ha buihi ne Nzambi. Bua tshinyi? Buakane buetu buonso ne buakane buetu buonso ne buakane buetu buonso abu tutshidi anu ba musunya. Kadi hadi bianu ne tuafiki mu buikadi bua Nzambi, tujingulula ne katuvua bafuanyine kumuimana to, bu kakuyi ku dikumbanyina dia Yesu Kilisto. Diba adi tudi tusemena ha buihi ne Nzambi ku dikumbanyina dia Muanende. Mukalenga, yewu ndo kuudi ne muoyo udi kawuyi ne dihila mu dina dia Muanebe Yesu, suaku ungakidila. Ah, muanetu, sukadi wenda uluila mu njila udi ne muoyo diba adi. Kini, Mukalenga, sulumayi ne nkadi mulekela kunua kua mala, sulumayi ne ndi musombesha mukajanyi bilenga, sulumayi ne ntu ngenza tshikampanda, ntu ngenza tshikansanga to. Wewe kuena ne tshia kulambula nansha tshimue to, bualu mikenji ya meyi matuma a musunyi ayi kayivua mua kuenza tshintu nansha tshimue to. Kadi dituala dia ditekemena dikuabu ndidi ditshienza, ditekemena didi Kilisto adi. Tudi nadi bu luongo lua musuka, dishindama ne dituishibua. Tangilayi. Ne mu mushindu wa ne kakuyi mutshihu yeya muhinganyi, bunene bua kumona muomuemu mufunda mu maleta masendamija. Yeye wakavuijibua muakuidi, kayi anu muakuidi tshianana to, kadi wakavuijibua muakuidi ku mutshihu. Kakuyi mpindieu tangilayi, tuanjayi kuangata bukuabu buakuidi abu, bualu bakuidi abu, bena Lewi abu, bantu balulama bakana ba meji matoka, bakuidi abu bakabavuija nanku kakuyi mutshihu to. Nzambi muamba tshianana ne mulongo wa mulongo wa Alona ne bakavuijayi bakuidi aba bakalondangana mu nkongo yonso ayi baye mu kalasa ne bayila mua kuikala bayishi ne bikuabu bavua balondangana. Nenku Nzambi uvua ubavuija bakuidi mushindu awu. Bavua badivuija bobu bine bakuidi dilonga diabu dia tulasa, bumpianyi buabu ne bikuabu. Kadi eu muntu yeye wakavuijibua muakuidi ku mutshihu uvua Nzambi muenza. Telejayi ne ntema yonso mpindieu. Bakavuijibua nanku kakuyi mutshihu to. Kadi eu yeye ne mutshihu kudi yeye wakamuambila ne, Mukalenge muditshiha ne kakunyingalala to. Amen. Wewe udi muakuidi bua kashidi mu mulongo wa Melkisedeke. Mu mushindu wa ne, Yezu wakavuijibua tshishindiki tshia tshihungidi tshitamba buimpe. Mpindieu lukasa lukasa, ne ntshia bushuwa ne bobu bavua bakuidi ba bungi, bualu kabavua batuala mua kutungunuka to bua bualu bua lufu, binunu misangu binunu misangu binunu bia bakuidi, bualu kabavua ne tshintu nansha tshimue to, anu lufu ne lufu ne mateketa ne lufu ne lufu ne lufu. Kadi mutangilayi aku yeye. Kadi eu muntu yeye, muntu kayi awu? Yesu, bualu yeye udi utungunuka diba dionso kashidi, udi ne buakuidi bua kabuyi bushintuluka. Mudi ki bua tshinyi udi kabidi mukumbane mua kubasungila too ne ku ndekelu, nansha kula kua bishi, nansha ba tshihanshi, nansha kula menemene kua bishi, yeye mukumbane mua kusungila too ne ku ndekelu aba badi balua kudi Nzambi kuhitshila kudiyi. Kabiyi biani ha buakane buebe wewe to, kadi ha ditonda dieba. Nuamonu anyi? Badi balua kudi Nzambi kuhitshila ku yeya, bu mudibi ne yeye udi ne muoyo kashidi bua kubakuila buobu abu. Yeye udi muaba au mene diba dionso wakuilangana. Kudi muakuidi munene wa nanku au nguvua utukumbanyina, udi wa tshijila, kayi mua kuenzelangana bibi to, kayi mukoyika, mutahuluke ne bangenza mpekatu, ne muvuijibue muakuidi munene mu diulu. Ki tshiotshi atshi. Mpindieu meme mutete bua kudilumbuluila meme muine tshilumbu tshianyi, si mimpile. Meme mutete bua kudilumbuluila ngamba ne, Eh, papa wanyi uvua muntu muimpe, papa wanyi uvua muyishi, eh, ntu mukolele mu ekeleziya. Si ntshitshidi anu muhila, kadi eu muntu yeye muhangana. Kilisto, yeye musomba muaba au ufila mashi ende diba dionso bua mpekatu yanyi. Ki bualu mbuobu abu se, udi kayi dijinga ku dituku ne ku dituku muvua buobu abu abu bakuidi bua kufila milambu diambedi bua yenda mpekatu sungasunga ne hashishe bua ya tshisamba. Bualu tshiotshi etshi yeye wakatshienza musangu umue hakadilambule yeye muine. Mpindieu tangilayi mvese wa ndekelu. Bualu mikenji idi ivuija bakuidi banene bantu badi ne mateketa. Ke tshidi mikenji, mikenji ya musunyi yenza ntshiotshi atshi. Mpindieu mvua kujinga bua ngikalaku ne meba abidi majima kaba aka mene. Ke mutshidi mikenji ivuija bantu bayishi. Ntshia bushuwa. Mona se badi bamba ne, Eh, muntu eu udi ne dilabula dia ku seminere. Meme tshiena kumufuanyina kushintakaja dilabula dianyi dikese dia kale dia ku diulu ne ma-seminere onso a buloba nansha. Mona se, tudi balongeshe muntu eu tulasa, yeye musobola ku bianza, muntu udi mudikolela. Meme tshitu munange ba mushindu au to. Meme ntu munange muntu mufuimba kudi Nzambi. Nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Kadi mikenji itshidi anu yenza bakuidi, mikenji itshidi anu yenza bayishi. Ekeleziya wa ba-Baptiste badi baheshangana bayishi manza mula tente nabu, bikale ne mashinyi adi abahatula bu ku mukaba. Ba-Methodiste badi nabu, ba-Baptiste badi nabu, ba-Presbyterien, ba-Nazareyen, ba-Pelerin de la Saintete, bena Mpenta badi babahatula bu ku mukaba lubilu ne muabu muonso. Tshienze mudi ndongoluelu munene, mashinyi manene, bimana muaba abu. Nkadi misangu yonso muambamba ne, mvua tshia bushuwa ngumvua luse bua nzolu mutoyishile mu tshiamu. Nudi bamanye se, kazolu katoyishile mu tshiamu ki nkatoyishe mu mushindu uvua ukengedibua to. Tshikuka ntshidi ne tshia kutoyisha kazolu. Kadi kazolu katoyishile mu tshiamu hadiku kahatuka kadi kenza ne tshoko tshoko tshoko, kadi kangeni mamu wako wakuyaku kudiyi to. Nuamonu anyi? Ki nkamanye ne mamu muine nganyi to. Ntshia bushuwa se, kadi kadila kabikila mamu wako. Kadi kakayi nende to. Kadi kazolu kadi katoyishila muinshi mua tshikuka mushindu wa mu bufuki, kadi kabikila ne mamu wa kuandamuna. Ntshia bushuwa se, nenku minga misangu ntu ndiambidila tshiotshi etshi bua dilabula dia ku seminere edi didi dihatukila mu biamu binene bitoyishi bia mu Louisville ne ha buloba bujima ebi, bitoyishangana ne bayishi binunu ne binunu, biamu bitoyishi bia bena Mpenta ne biamu bitoyishi bia ba-Presbyterien ne biamu bitoyishi bia ba-Baptiste. Bionso abi bitoyisha tua tuana tua nzolu tudi tuenza anu tshoko tshoko tshoko, kadi tulondelangana anu bua biamu bitoyishi muvua tutoyishilamu. Kadi meme ntu munange kuikala ne tatu ne mamu. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Kakuvua ba bungi menemene baledibua nanyi to, kadi mbana betu. Amen. Tudi ne mamu udi wandamuna haudi. Mamu udi mu diulu udi utubeja tuetu bonsu anu mudi tshikuka tshikunguija tuana tuatshi ne utubikila ne wambishila ku mutu kuenda, ubuikidija tuana tuenda mahuahua. Ki mungakubuikidija mahuahua. Eyi Yelusalema, Yelusalema, mushindu muine unkadi ku misangu ya bungi musue kukuangata mudi tshikuka tshiangata tuana tuatshi, mushindu muine unkadi ku misangu ya bungi musue kukuvuija wanyi meme, kadi kuakasua to. Udi mudihetele seminere yebe wewe muine, mutoyisha bansaserdose bebe wewe bua kulongesha bibengangane ne meme. Mpindieu wadishadidi, kabutu kebe nkakutekela kumpala. Mpindieu meme ndi ngamba nenku eu, ka nuenu bantu, ka nuenu bantu, mushindu muine ukadi ku nyuma muimpe musuasuasua bua kunukunguija mudi tshikuka tshikunguija tuana tuatshi, kadi nuenu nudi basue wenu njila wa sungasunga, nenuhete wenu njila wa sungasunga ha bidi bitangila tshiotshi atshi. Dimue dia ku matuku aa ndi musue kuyisha hani webe njila wa sungasunga. Nudi bamanye se, Kaina wakasua wende njila wa sungasunga. Muntu mmusue wende njila wa sungasunga lelu eu, kadi kudi njila udi umueka bu ne muimpe, kadi ndekelu wende ndufu. Mpindieu tangilayi mu tshiotshi atshi, yeye udi wamba ne, Tshihungidi tshihiatshihia. Ngela meji ne, mpindieu udi to mvua mu muaba wa tshianana. Mvese wa 28. Bualu mikenji idi ivuija bakuidi banene bantu badi ne mateketa, kadi diyi dia mutshihu dikavua kukatshia ku mikenji adi didi divuija muana yeye udi mutungunuka bua kashidi awu. Nzambi abeneshibua kashidi bua muana udi mutungunuka bua kashidi wa mu mulongo wa Melekisedeke. Ne katshia yeye kavwaku ne ntwadijilu to, katshia yeye kavwaku ne ndekeelu to. Kadi mikenji kayivwaku mwa kuhatula cintu cya nanku nansha cimwe to, bwalu yivwa ya musunya. Ekeleeziya kena mwa kuhatulaku cya nanku nansha cimwe to, mangumba awu, bwalu wowu nga musunya. Maseminere kena mwa kuhatulaku cya nanku nansha cimwe to. Mbatetetete bwa kukufikisha bantu ku dibalongesha tulaasa. Mbatetetete bwa kukufikisha bantu ku dibavwija malongolodi. Mbatetetete mushindu wonso wa buloba bwa kwenza cintu cyonso civwabu mwa kwenza aci, kadi bikale bashiya ku luseke cintu cidi ne mushinga cya ne, Udi ne cya kuledibwa mu. Nzambi ngudi ukuvwija ciudi aci. Cya bushuwa, kabiyi ne mbwalu udi ulekela kwenza bikampanda to. Mpindyewu, Banazareens kabena ne cya kwela mpeta ku munu to, kabena mwa kuvwala diba dya ku diboku to, kadi bikengela nwenze bintu kampanda ne kansanga, bikengela bwa maboko enu ikale bulebu, maboko enu a miteelu, bikengela bwa jipa yenu yikale bulebu, ne bantu balume kabena mwa kushala bena diswa kampanda to, ne kabakunubatiza hanudi kanuyi babinemekele to. Eyo, ki bena Katolika badi babwela aba, bikale ne byabu habu, kadi ki ba-Methodiste badi babwela aba, bikale ne byabu habu. Yonso wa kudibu udi ne tshihimu tshia kuhimangana natshi. Wewe kuyi mukumbanangana natshi to, eyo, kwajiki. Nwamonu anyi? Nenku diba adi, kadi tshintu tshilelela tshidi, tshidi ne, ntshiena ne tshintu nansha tshimue tshindi ntuala mu maboko anyi to, anu ku nkuluse weba nkundi ndamata. Eyi Nzambi, butaka, mutaha mputa, ndi ne dijinga ne dikuatshishibua. Kaa, ndualua ne kudihuekesha kuonso, Kilisto, muikala ntonda ne ntshiena ne tshindi tshina to, ne kakuena tshintu nansha tshimue mu mema to. Ngakidilaku, eyi Nzambi. Diba adi Nzambi udi ukuakidila. Mpindieu, udi mufwanyine kuikala kuyi mumanye nansha ABC to. Udi mufwanyine kuikala kuyi mumanye mua kusunguluja kafe ne nkunde misunga to. Udi mufwanyine kumanya, kuyi mua kumanya kusunguluja kia ne ho dia balume ne dia bakaji to. Tshiudi kuyi mumanye katshiena ne tshidi tshitshishintulula to. Kudi tshintu tshimuele tshiudi ne tshia kumanya, ntshia ne Yezu Kristo wakangata kaba kebe bu ngenza mpekatu. Nenku wewe angata kaba kebe bua kuimana mu buakane buende, utonde dituku dionso muudi muhile. Ne mumunange ne muoyo webe wonso, ne tubingila tuebe tuonso tuikale tutangija kudiyi, ne ufika mu diulu. Ki tshionso tshidi ku ntshiotshi atshi, bualu bidi bikengela bua muoyo uvua munda mua Kristo wikale munda muebe. Bua tshianana udi mujimine. Kumpala menemene kua kujikija, nudi bavuluke tshihungidi tshiakatshiyi mushinga muenza tshiakenza Nzambi ne Abrahama atshi anyi? Tshiakenzaye ntshinyi dilolo adi? Hakamba Nzambi ne, Enza kumona. Hakamba Abrahama ne, Enza kumona muwikala mua kutshienza. Nshapita wa 16, ngela meji ne nyeya wa Genese. Enza kumona muwikala mua kutshienza. Kuambeyi ne, Vuila kuneko Abrahama. Kuyayi ne Abrahama kuamba ne, Nda ukankebele tshimpanga tshia mukoku, nda ukankebele mbuji, nda ukankebele ngombo wa lukungulu. Nenku ndi musolo nabi kabaka wenza mulambu. Ke Abrahama kuyayi kangata mukoku awu, ne mbuji, ne kana ka mukoku anyi ngombo wa lukungulu awu, ne kubishebeyayi. Yonso bivua milambu mikezuka, ne kubihandululayi munkatshi mu bihesa bibidi bibidi, ne kubitekayi muaba awu. Hashisha kuyayi kangata tumanda nkutshi tubidi, ne kutusakidilayi muntu amu. Hashishe Abrahama kutangilayi bua nyunyu kukala ikula nabi, muindila bua Nzambi alua. Mpindiewu mukalenga, ki mulambu ngowu awu, newikale mua kutshienza munyi? Meme tshiena mumanye muwikale mua kusungila muntu bibengangane ne disua diende sungasunga to. Ntshiena mumanye muwikale mua kuenza tshiotshi etshi to. Munyi muudiku mua kutshienza, mukalenga? Mukalenga kuambeyi ne, Mpindiewu tangilaku, Abrahama, wewe udi muprofete, udi wa nyuma, nenku neumvue tshindi ngamba atshi. Eyo, mukalenga, ndi musue mona, mpindiewu ndi anu ndeja bu dinaya tshianana. Ha nanku, Abrahama, vuilaku kuneku mpindiewu, isombela kuaha ne tangila bua nyunyi yaya ikala kula, ikuihata nyunyi yonso ayi kush too ne hakabanga diba kubuela. Hikatantshi aka, Nzambi kuhuekayi. Hakahuekayi, Abrahama kubangayi kubungila ne tulu. Nzambi kuambaye ne, Abrahama, ninkuladika tulu. Mpindiewu telejaku, wewe mulunda wanyi muena ne anu mikenji. Nuamonus, Nzambi wakumusha nu menemene Abrahama mu tshialu amu, kakuyi ku tshia dienzayimu nansha tshimue to. Nenku mushindu awu ngudiyi mukuheta wewe. Wewe wambi ne, Kaa, ndi mukeba Nzambi. Wala, Nzambi ngudi mukukeba wewa. Muntu nansha umue kena mua kulua kundi kadi Tatu wanyi kayi mumukoka diambedi nansha. Nuamonu anyi? Nzambi ngudi wenda kukeba wewe, ki ngwewe udi wenda kukeba Nzambi to. Katshia kutuku mutshienza to. Ngikadilu webe wewe ki mukumbana to. Wewe udi nguluba. Kuena mumanye dishilangana to. Udi wewe musombela mu tshikumbi tshia nguluba tshianana. Ki tshionso tshiudi mumanye, ki tshiudi munange. Kunua maala a biere, kudivuanda mu bitotshi, kuenda masandi ne mukaji wa muena mutumba ne kuenza bionso biudi mua kuenza bidi bibi abi bidi bimueka anu bimpe. Ka, muanetu, tudi tuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka. Wewe ngudi udiambidila ne ntshimpe awu, kadi Nzambi udi ukokola ku muoyo webe. Ki tshidi tshishintululangana ntshiotshi atshi. Ki ngwewe udi ukokola kudi Nzambi to, Nzambi ngudi ukokola kuudi wewe. Adama kakakokola ku muoyo wa Nzambi to, Nzambi ngwakakokola ku muoyo wa Adama. Ne wewe udi muana wa Adama. Tshia bushuwa, kumpala kua Adama kuikalayi muana wa Nzambi tshiakabidi, biakakengela bua Nzambi kukokolayi ku muoyo wende. Kumpala kua wewe kulua muana wa Nzambi, Bikengela Nzambi akokole ku muoyo webe aku. Diba adi, Abrahama kuyayi mu tulu, ne hakayayi mu tulu, tshintu tshia kumpala tshiakamonaye ntshinyi? Midima mibi be, yayikuatshisha buowa, yayitshingishangana. Ki lufu ndolu alu ludi lulua ha bukua bantu bujima. Hashishe kutangilayi kulu ndambu kutamba atshi ne kumonayi tshikutu tshia muishi. Kumpala kua wewe kuheta muishi, bikengela wanji kuikala ne mudilu. Ki bua tshinyi ntu ngitabuja ne iferno muaba wa wosha. Eyo, mmuleja ne yonso wa kutudi udi ku bukokeshi bua lufu, ne bivua bikengela bua yonso wa kutudi kuyayi mu iferno bualu tudi bangenza mpekatu. Mpindieu, kadi dia mumue dia tshiotshi atshi, kumonayi ka bukenke kakese katoke. Nenku ka bukenke kakese katoke aka, bukenke ntshinyi? Bukenke butoke abu buvua ntshinyi? Dikunji dia kahia diakenda kumpala kua bana ba Izalele adi, dikunji dia kahia diakatulangana ne Paulo mu njila wa ku Damaseke adi, dikunji dia kahia diakahatula Petelo mu buloko adi, dikunji dia kahia didi kabaka dilolo edi adi. Nzambi wa tshiendelele wa kashidi au wakendela yeye muine munkatshi mua milambu mihanda eyi, kahekelekele utua kumpala utua hanyima ha yonso wa ku yoyi. Mushindu eu ki ungikala mua kutshienza, Abrahama. Ntangila tshingikala mua kuenza. Ndi munkatshi mua kuenza tshihungidi kabaka, nengenze mutshihu ne bilondeshile diminu, nenjule muakuidianganyi, nengenze tshihungidi ne lufu, ne nempishe lufu mu mubidi, bualu meme muine nindua kuluangata. Abrahama wakamba yi, kuhitshila ku diminu dieba, Abrahama, nikulua wewe newikala tatu wa buloba bujima, kuhitshila ku diminu diebe wewe adi. Ne ki nganu wewe nkayeba undi ngenza nende mulayi eu to, kadi ne diminu diebe hanyima heba. Yeye uvua manye muntu ne muntu uvua mua kuikalaku, ki mbobu to, kadi tshindi meme ngenza atshi, meme ngikala mua kutshienza. Abrahama mvua mueyemene Adama, kadi kushihayi tshienda, ne muntu yonso udi ushiha tshienda. Kadi nangenza etshi ne meme muine, ne nditshihileku meme muine ne nintshilama. Amen, amen, amen. Tudi tuenza tshinyi hatudi tuenza tshihungidi? Ndi ngamba ne, Muanetu Neville, mpindieu tangilayi etshi, katantshi kakese tshianana. Ngamba ne, Muanetu Neville, ndi nkuambila tshingenza. We muyisha too ne malaba dilolo, ne dilolo didi dilonda too ne mu disatu. Meme nanyisha kumbukila mu disatu amu too ne mu dia lumingu. Udi witaba nanku anyi? Eyo, si mukalenge. Mushindu utudi tutshienza ng'wowu eu. Ndabula biku tshianza too miana. Ki tshiotshi atshi. Ki tshihungidi ntshiotshi atshi mu Amerika. Ki mushindu utudi tuenza tshihungidi ng'wowu au. Mpindieu batu benza tshihungidi bishi? Mu Japon, tudi tuenza tuamba ne, wewe udi wenza tshikampanda ne meme ndi ngenza tshikansanga. Tuangate tumukele tukese ku nsongo ya minu, bualu mukele udi ne ditua. Nenku tudi tuangata mukele, ne meme nguela muanetu Neville hambidi, ne muanetu Neville udi wangata mukele ne ungela hambidi. Ke tshihungidi tshia disuikangana ntshiotshi atshi. David Livingstone wakenza tshihungidi ne mufika wa mu Afrika bishi? Bua kubuelaye mu buloba buende, wakaya kangata mfumu bua umone mua kuitshilamu bua kuyisha evanjeliyo ne kukuatamu mudimu. Ke kuangatabu tshilawudi tshia mala. Etshi ntshihungidi ne mufika wa mu Afrika. Kuangatabu tshilawudi tshia mala, ki mfumu wa bafika au kutubula mijilu yende sungasunga, kuzololojayi mashi mu tshilawudi tshia mala amu. Ne David Livingstone kutubulayi mijilu yende sungasunga, kuzololojayi mashi mu tshilawudi tshia mala amu, bobu kuavundulula. Livingstone kunuayi tshia bibidi tshiawu, ne mfumu wa bafika au kunuayi tshia bibidi tshiawu. Pashishe kueshanganabu matahishi muntu ne mukuende. Mfumu wa bafika au, David Livingstone kuambaye ne, Tshiudi wewe undomba ntshinyi? Au ne, Nkotshi mutoke udi muvuale au. Ki Livingstone kukola nkotshi wende mutoke au e kumuhesha mfumu wa bafika au. Au kuambaye ne, Tshiudi wewe ulomba ntshinyi? Yeye ne, Difuma dia bumfumu diudi nadi mu tshianza adi, bualu uvua mumanye ne, uvua mua kubuela nadi. Ki kuangataye difuma adi. Nenku bakalua bana ba muntu, bualu bakenza tshihungidi. Nenku pavuaye wenda uyahu, ne bena bisamba abi bahatuka lubilu bua kumushebeya, uvua ujula difuma dia bumfumu adi muulu. Nenku pavuaye udijula muulu, bavua batangila bamba ne, Aka, aka, katuena mua kulenga wewe muntu nansha. Bua tshinyi? Mmuanetu ku tshihungidi, nansha mudiye mutoka. Katshia katuyi kubanji kumona kuonso eku, kabavua bamanye ne mbafika to, anu hakamumonabu yeya. Katshia kabavua kubanji kumona atshi kuonso aku to. Kadi Yesu muanetu ku tshihungidi, si nyeya au ne difuma dia mfumu mu tshianza tshiende. Tshimfuanyi bulenga kayi lelu eu tshia kunua tshihungidi tshia mashi a Mukelenge Yesu, bikala ne bukole bua Nyuma Muimpe hambidi hetu. Tudi tuya kumpala mu dina dia Yesu, ne bimanyinu ebi nebilonde aba badi benabi. Ndifuma dia bumfumu dia shefu au. Nudi bamone mudi tshianyi tshihungidi atshi. Bavua batshienza bishi mu tshikondo tshia bena kudi diba dihatukila? Bavua benza mutshihu muntu ne mukuenda, bavua bashibeya nyama, bamuhanda ne bimana munkatshi menemene amu. Bantu babidi abu bavua bimana munkatshi muenda mua nyama muhanda amu. Nenku bavua bazola tshihungidi. Meme muhanga kulama tshiotshi etshi, meme muhanga kuenza tshiotshi etshi, mona tshiotshi etshi ne tshikampanda, mubidi wanyi wikala ne mudi nyama mufue eu emu. Mubidi wanyi wikala ne mudi nyama mufue eu. Ne hadibo benza nanku ahu, badi bangata tshine tshihungidi etshi, bimana munkatshi mua tshiotshi etshi, benza mutshihu, benza mutshihu ne batshienza nenku, badi bahanda dibeji adi hamua bihesa bibidi, ne baheshangana etshi kudi muntu, tshikuabo kudi mukuabo au. Ha diba kampanda ne batuilangana, nenku bangata kufua anyi bafua, bobo ne badidinga bahanga kulama mutshihu au, ne bikale bu nyama mifue eyi. Eyo, nudi numona nyama isatu ayi anyi? Mihwanganayi, mwana wa mukoku, mbuji, ne mulambu muhangane wa nyama isatu awu. Mwana wa mukoku uvwa tshinyi? Kamandankuci kavwa ntshinyi? Ne tumandankuci tubidi atu tuvwa tumvwija tshinyi? Tumandankuci tubidi atu tuvwa tulambudibwa bwa luhandu ne diondoha mu bivwa bibwela mwabi. Nwamonu anyi? Difuta dia tshibawu divua dienjibua bishilangana, kadi diondoha divua ditungunuka mushindu umue umue au, ne luhandu kabidi luvua lutungunuka mushindu umue umue au. Tumandanku tubidi atu katuyi tuabulula to, tuvua tumvuija ne tuvua tulejibua tuonso tubidi luhandu. Ku mibundabunda yende tuakondohibua, wakatahibua mputa bua kushiha kuetu kua mikenji. Ku mibundabunda yende tuakondohibua, tuvua tutekibua ku luseka, katuyi tuabulula to. Kadi tshihungidi atshi tshihesa tshia nyama tshivua yonso isatu ayi uvua muhanda bihesa bibidi awu. Udi numona anyi? Hashisha, havubu benza nanku, bavua bahanda ne benza tshihungidi tshiabu atshi. Tangilayi numone tshivua Nzambi munkatshi mua kuambila Abrahama atshi ne, Ku Kalvario, ku Kalvario, bilondeshile dimiinu dieba, munda muebe muhatuka Izaka, munda mua Izaka muhatuka kampanda, Yakobo, munda mua Yakobo muhatuka Yosefu, munda mua Yosefu, anu nanku, anu nanku, anu nanku, balondianganyi too ndekelu wa bionsu mu dimiinu diakane adi dienda. Wafuma ku diamba kaba aka ne Mukalenga wetu muhatukile ku ditunga divua kadiyi dimanya to. Mose kakambaku nansha mene bualu abu to, ne muhatukile mu buakuidi kampanda. Mukalenga wetu muhatukile mu tshisamba tshia Yuda, kayi muhatukile mu Lewi to, bualu bavua bena ne anu mikenji ba musunya. Kadi Mukalenga wetu muhatukile mu Yuda, mutumbisue, ki bualu mbua buabusu muvua mulayi muenjibuamu. Telejayi ne ntema yonso mpindieu hatukadi tujikija aha. Nenku ku Kalvariyo, Nzambi wakahueka e kuangata mubidi wa Muanende sungasunga uvuaye musombelamu, ne wakauhanda bihese bibidi ku Kalvariyo. Wakazanyika mashi, kutahibua mputa, kukoshibua, ne difuma diakabuelamu ne kumuhandulula bihese bibidi, ne mashi ende akazololoka. Hikuambeye ne, Tatu, mu bianza biebe mundi ndambula nyuma wanyi. Kuinyikayi mbutu, ne buloba kuzakalabu, ne mikenyi kuelayi, ne mikungulu kukungulayi. Nzambi nguvua munkatshi mua kufunda tshihungidi tshiende tshia kashidi awu. Hikumushayi mubidi wende mufa mu lukita mu dituku dia kumpala dia lumingu, ne kuwangatayi kubueja mu diulu, ne kuusombeshamu bu muakuidi munene, bu tshivulukilu, musombamu muhangana bua kashidi. Hikualujayi nyuma uvuayi muhatula mu kuhanda kwa mubidi awu awu buludi hanshi ha ekeleziya. Nenku bikengela bua ekeleziya ikale ne nyuma umue umue uvua mu mubidi awu awu, bua tshianana ke wakunuangana nende mu dibika dia ku lufu to. Bihesa bibidi abi bidi ne tshia kunuangana anu menemene, ne ekeleziya eu yeye muhuangana anu menemene. Nyuma umue umue uvua munda mua Kristo awu to, wewe kuakuyeka mu diambuibua nansha. Ki tshihungidi tshia kashidi atshi, muanetu. Dikebelatshi wewe muina tshidi mu muoyo webe sungasunga atshi. Nanga Mukalenga. Ikala mutuishibue bulelela ne udi musungidibua. Kuikadi munayi ne mudila ha bualu abu to. Udi udia luhiku. Ka nuenu, tuetu bena Amerika, tutu bananga kudia luhiku. Kadi kudidi luhiku ha atshi to. Ikala mutuishibue ne udi muudi ne tshia kuikala. Kabiyi ne bualu udi muye kashala wa ku ekeleziya kampanda to, kadi bualu udi bulelela muledibua tshiakabidi, Kilisto mulue kuudi mu mupersona wa Nyuma Muimpe. Mpindieu, anu bua kalumbandi kabidi, anu hankadi njikija aha, mushindu muine uvua bikengela bua tuetu kuikala ne disanka ha kumona mudi Nyuma umue umue uvua munda mua Yesu Kilisto au munkatshi muetu mena wenza bintu bimue bimue biakenza havuaye hano ha buloba abi. Mushindu muine uvua bikengela bua tuetu kuikala ne disanka sue. Tusambila yaku mpindieu hatudi tunyika mitu yetu aha. Mukalenga, tshivua ndituku dinene, nansha mudibi ne ndi ndiumvua anu muntu ndiumvua misangu yonso amu muikale mpangila. Ntshiena mua kuleja mpala watshi bimpe to, Mukalenge. Ndi ndomba bua wewe kumfuila ku lusa bua mishindu yanyi mikutakane eyi. Ka, nyewu ntonda mpekatu yanyi kumpala kuebe, ne ndomba lusa, mumanye ne kudi muakuidi munene muimane ku dia balume dia Nzambi mu mawulu momua, uvua kayi muvuijibua mu mulongo wa Alona bilondeshile mikenji ne bia anu mikenji ne bikuabu abi to. Kadi yeye wakatekibua mu bua ngasa wa Nzambi wakatangila mu matuku atshivua alua awu kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, ne kumona meme ha buloba aha, ne kufua bua mpekatu yanyi, bua kungaluja ku bukalenga bua Nzambi. Ndi nkuela tuasakidila Tatu bua tshiotshi etshi, bualu nyuma udi ukokesha mpindieu mu tshisamba tshiebe eu ngua tshiendelele, anu mudi Nzambi wa tshiendelele amu. Ndi mbahesha muoyo wa tshiendelele, muoyo bua kashidi, muoyo wa kashidi, ne bobu kabakubutukaku to, ne ku tshilumbuluidi bobu kabakuikalaku to, bamanyi kuhitshila ku dilumbuluisha, babuedi mu butumbi. Nenku ntenta wa ha buloba eu yeye munyanguka, tudi ne mukuabu ukadi mutuindila muamua bua kuyaku. Tuasakidila bua tshiotshi atshi, Mukalenga. Ndi ndomba mpindieu ne koku muntu muaba eu dilolo edi utu katshia kayi kumuanji kunua mashi malelela a tshihungidi, kayi mumanye tshidiwu umvuija. Kayi mumanye tshidi kuledibua kua tshiakabidi kumvuija, kubuela mu buobumue bua tshia bushuwa ne Kristo mu muoyo wende, mulume anyi mukaji, suaku umuakidila ne hatudi tuakulangana aha, hatudi bindila ne tufila mpunga eu aha. Nenku mu dituku adi, tudi tulomba bua tuikale kubaleja mpala wa Evanjeliyo mu bukenke bua tshia bushuwa. Tudi tulomba mu dina dia Kristo. Hatutshidi ne mitu yetu minyika aha, nkufuanyine kuikala muntu udi mua kuela bianza biende mulu kudi Kristo anyi kuamba ne, Kristo wa Nzambi, ikalaku nanyi luse, enzeku bua meme, bu musadidi webe udi kayi mukumbanyina, ngakidila ku Nyuma Muimpe mu muoyo wanyi, ne umpesha ku dituishibua ne dinanga dindi nadi dijinga. Pawikale kuyi nende to, udiku anu mua kuela bianza biebe mulu kudiye anyi, wamba ne, Mukalenga, etshi ntshimanyinu tshianyi, ndi mujinga. Udiku mua kuela tshianza mulu anyi? Nzambi akubenesha anyima haha, inabanza. Nzambi akubenesha aha, Mukalenga. Akubeneshaha Mukalenga. Nzambi ikala nenu. Abi mbimpa. Muntu udi ku ntengu eku ewu, Nzambi akubenesha muanetu wa baluma. Kudiku mukuabu kabidi anyi? Anu habuini tuetu kujikija mpindiewu aha. Ndi muindila anu bua katantshi kakese tshianana. Nzambi akubenesha hanyima aha, muananyi wa baluma. Kudiku mukuabu muntu anyi? Ndi mpindiewu njinga, ndi njinga, Mukalenga Nzambi, wewe udi mumanye muoyo wanyi, udi mumanye tshidi mu meji anyi. Wewe, Nyuma wa Nzambi udi ne muoyo ne mutua kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi, utaha mene to ne ku ditahulula dia bongo bua mu mifuba ne mujinguludi wa meji a mu muoyi. Anji elabi meji ku tshiotshi atshi. Yeye mumanye meji ebe mine au, tulumbile tuebe atu. Udiku mua kuela tshianza mulu anyi? Amba ne, Ikala kunanyi lusa Nzambi, mpindieu mene. Ndi musue bua umanye ne ndi mumanye ne ndi muhila, ne ndi mfika ku ditshimanya, kadi ndi musue kuikala mu bulelela. Eyo, hatutshidi anu balame mitu yetu minyika, tusambila mpindieu aha, elangana ku meji bua katantshi kakese tshianana. Katuena basue kuluijakaja ha bualu abu to. Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy flow inside me be for sin the double cure. He swore by it, two immutable things. Save from wrath and make me pure. While I draw, O Lord. Eyi Mukalenga, enza kuatshi anu mpindieu bua tuajingulula ku bonso ne mieyelu itudi munkatshi mua kukoka eyi iyaya lubilu. Katuena bamanye ne mikuabu yinga itudi nayi kumpala kuetu eku to. Bionso abi nkudilongolola diebe dinene, mbihangadika kudi wewe, kadi ikala kunetu lusa. Nenku bua aba bavua bela bianza biabu mulu abu, Mukalenga, kabiena bikengela bua kubatela nansha. Wewe udi mumanye yonso wa kudibu. Kadi ndi anu ndambula disambila dia diakuilangana edi buabu bobu. Ndi ndomba bua umusha ku dihila ku muoyo wabu ne babuelaku ne dikima mpindieu mene ku nkuasa wa butumbi. Baya ne dikima to ne ku nkuasa wa butumbi wa Nzambi, banana diesa diabu dibahesha kudi Nzambi. Wewe unguabafikishi ku diela dia bianza mulu eu, kabavua kubafuanyina kutshienza bobu nkayabu to. Nenku ndi ndomba Nzambi bua wenze ku tshiotshi etshi mu dina dia Yesu. Amen. Mpindieu mukukuila yenu tshianana mpindieu. Let the water and oh my, from thy wounded side which flowed, he was a double cure. Save from wrath and make me pure. Mbanganyi badi badiumvua bimpe menemene mpindieu? Ela ku tshianza mulu wamba ne, Mukalenge atumba. Ka Yesu ngua ukemesha ka kudi muaba ku mpokolu. Udiku mumanye anyi muanetu wa bakaji Gertie? Tuyaku. Mbanganyi batu banange musambu awu? Mpindieu netuikale ne mudimu wa dibatiza anu mu katantshi kakese emu. Newikale mua kubabatiza anyi? Eyo. Room, yes, there is room. There's room at the fountain for thee. Oh, room. Eyo, badi badilongolola bua dibatiza abu. Bantu balume nebaye ku etshi tshibambalu, bantu bakaji ku etshi nunku. Eyo, aba badi ne tshia kubatijibua mu dina dibenesha dia Mukelenge wetu abu. Bantu bonso mpindieu. Ka meme ntu munange musambu wa kale au. Nuenu tohu. There's room at the fountain for thee. Oh, room, oh, room. There's plenty of room. There's room at the fountain for thee. Mpindieu hatshidi mukulu mubuela aha bua kudilongolola bua kubatizangana, ndi musue kukumvuija bateleji ne ninkonka ku bamue ba ku balami ni badi mua kungumvua muine mu tshibambalu atshi amu. Pikalabu badilongolola, balua, bangambila bua tuamona mua kutentemuna bikolokolo. Tudi basue bua nuenu bonso numone etshi. Netuenze kabidi tusunsa tutua ku dikumi, nenku nebatangalaje ekeleziya. Mpindieu, ndi musue kunubadilaku imue ya ku Mifundu Minsantu. Ndi musue kuyibala mu mukanda wa Bienzedi. Nenku ndi musue kubangila ku mvense wa 12 wa nshapita muibidi wa Bienzedi. Mpindieu ndi musue numone mu nshapita wa 16 wa Luka Munsantu anyi wa Matayi Munsantu, ngela meji ne muomu muvua Yesu umuka ku mukuna amu, bavua wakambila bayidi bende ne, Bantu badi bamba ne ndi nganyi meme Muana wa muntu? Bamue badi bamba, mona se, ne udi Eliya, ne bakuabu badi bamba ne udi, udi muprofete au, ne bakuabu badi bamba ne udi tshikampanda anyi tshikansanga. Yeye kuamba ne, Kadi nuenu nudi nuamba ne ndi nganyi? Ke Petelo kuambaye ne, Udi Kilisto, Muana wa Nzambi udi ne muoyi. Mmuomu anyi? Yesu kuambaye ne, Udi mubeneshibua, Simona Ba-Yona, bualu munyinyi ne mashi ki mbidi bikubulula etshi to. Katshia kutuku mukayile mu seminere kampanda to. Katshia kutu mutshiyile kudi muntu to. Yeye ne, Kadi Tatu wanyi udi mu diulu nguakubuluidi etshi eu. Nenku meme ndi ngamba ne, wewe udi Petelo. Ha lubuebue elu mpangibakile ekeleziya wanyi. Bibi bia iferno kabiakumutamba bukole to. Ne ndi nkuhesha nsahi ya bukalenge bua mu diulu. Muomu anyi? Ne tshionso tshiudi usulula ha buloba atshi, meme nentshisulule mu diulu. Tshiudi usuika ha buloba atshi, meme nentshisuike mu diulu. Ke tshivua musue kuamba anyi? Hatukavua mua kuikala mutshiamba to. Mpindieu, pavua tshikondo tshienda tshiyahu, mpindieu Petelo uvua ne nsahi ya bukalenge ayi. Mpindieu nuenu bena Katolike nudi bafuanyine kuela meji nunku munudi nuamba ne, Ekeleziya wa Katolike mmuibakila ha Petelo. Eyo, netujandule ne, bobu mbavua ne nsahi ayi. Ekeleziya wa Katolike mutshidi anu ne nsahi ayi. Tuanjayi kujandula tshiakenza Petelo ne nsahi ayi, nuamonu's. Diba adi netujandula. Bible wakamba, Petelo ne bakuabu bapostolo abu ne, Ndayi ha buloba bujima, eu yonso unudi nulekelela mpekatu au, neyikale mimulekelela, eu yonso unudi nulaminyina mpekatu au, neyikale mimulaminyina. Atshi, meme ndifuanyine kutshiamba ne, muntu mufuanyine kuhanga kumvua tshindi musue kuamba atshi. Yesu wakambila bapostolo ne, Eu yonso unudi nufuila luse ku mpekatu au, meme hanyi nemufuilayi lusa. Ne eu yonso unudi kanuyi nufuila luse ku mpekatu, numulaminyina yawu, meme hanyi nemulaminyinayi. Ke tshiakamba Yesu tshiotshi atshi. Tangilayi aku numone kudi ekeleziya wa Katolike uye ne bualu abu. Kadi tujandulayi muakatshienzabu buobu. Hashishe tuetu bajandula muakatshienzabu, diba adi bikengela tuetu kutshienza mushindu umue umue au. Mpindieu tujandulayi aku. Tudi mu dituku dia Mpenta. Ekeleziya udi munkatshi mua kubanjijibua. Bavua bonso mu tshibambalu tshia kulu. Bantu kuhatukabu muntu amu bakula mu miakulu mishilangana. Bua tshinyi? Muakulu ne muakulu wonso wa muinshi mua diulu uvua mulejibue muntu amu. Anglais uvua muhene. Bivua bikengela bua muakulu ne muakulu wonso wa muinshi mua diulu kuikalawu muntu amu. Muakulu wonso uvua kuakudibua mu mine matuku awawu. Mutungunuke kabaka ne kutela ya bungi ya ku miakulu ayi, ne muvua ba-Kretois ne benyi ne ba ku Lomo bavua bitaba ditabuja adi abu ne, ne Balabu ne bonso bakula ne batumbisha. Mpindieu, kabavua bakula mu miakulu mienyi to, bavua bakula mu miakulu mimanya, bakula ne bantu. Katshivua miakulu mienyi to, kadi miakulu ivua muntu yonso umvua, ngenza mpekatu muena buhidia. Bavua bumvua tshivuaye wamba atshi. Mmunyi mutudi tumvua mu muakulu wetu sungasunga wa wa kudibu batulelela? Mpindieu tangilayi, mpindieu lukonko ludi lujuka. Mpindieu bakuabu bavua baseka mvese wa 12. Eyo, ne bonso bavua bakema bikole ne mu mpata bambilangana muntu ne mukuende ne, Etshi tshidi tshiumvuija tshinyi? Bakuabu bavua baseka bamba ne, Aba mbule tente ne mvinyo muhiamuhia. Bavua babaseka bualu bavua benza bishi? Bavua batetuka bu bantu bakuatshika mala, bu bantu bakuatshika mala. Bakula kabayi bamanye tshivuabu bamba to, kadi bikale bayisha disangisha mu miakulu ivuabu kabayi bamanye to. Kadi disangisha adi diodi kayi divua dimanye. Nuamonu anyi? Eyo. Bakuabu bakamba ne, Bobu mbule tente ne mvinyo muhia-muhia. Tangilayi numone mudibu benza malu. Bakuabu bavua baseka bamba ne, Aba mbule tente ne. Kadi Petelo, wamanya sumulunyana, wewe usungudi ne nsahi ayi. Kadi Petelo, muimane hamue ne ba 11 abu, kubandishaye diyi, kubambila ne, Mpindieu vulukayi ne, edi ndibanjisha dia kumpala dia ekeleziya. Nuenu bena mu Yudaya, ne nuenu badi basombele mu Yelushalema, etshi tshimanyibua kunudi ne telejayi meyi anyi. Bualu bantu aba ki mbakuatshika mala munudi nuenu nutshinkamu to, ha kumona ne tutshidi anu diba tshitema dia dituku. Binunu bia mala kibivua nansha bikangula diba adi to. Nuamonu anyi? Kadi etshi ntshiakambabu kudi muprofete Yoele ne, Nebienzeke ku matuku a ndekelu, mudi Nzambi wamba, meme nengitshikije nyuma wanyi ha mubidi wonso, ha bana benu balela balume ne bakaji, ne bobo nebambe biprofeta, ne nsongalume yenu neyimone bikena kumona, ne banunu benu nebalota bilota. Ne ha basadidi banyi ne basadidi banyi bakaji, meme nengitshikije nyuma wanyi mu matuku au, nebambe biprofeta. Ne meme nendeje malu a kukema mulu mu diulu ne bimanyinu hanshi ha buloba. Mpindieu, au m'Petelo udi uyisha mpindieu, muine udi ne nsahia yawu. Mashi, kahia, mabungi a muishi, diba nediandamuka midima, ngondo neandamuka mashi, kumpala kua dina dituku dinene ne dia butumbi dia Mukalenge adi kuluadi. Ne nebienzeke ne, eu yonso wasoka dina dia Mukalenge au neasungidibua. Nuenu bena Izalele, telejayi meyi aa, Yesu wa mu Nazaleta, muntu muanyishibue kudi Nzambi munkatshi muenu ku bishima ne ku malu a kukema ne tshimanyinu bidi yeye muenza munkatshi muenu, nuenu bine bamanye. Nuakula henu bua ditandisha, yeye nguvua ne nsahi ayisi. Tudi bamanye se, kuikala yeya mufidibua ku dihangadika ne didianjila kumanya dia Nzambi ki bualu mbuabusu. Mmunyi muvua Yeku mua kufidibua? Bualu Nzambi umudianjila kulongolola bua kuikalatshi mushindu awu. Nuamonu anyi? Didianjila kumanya dia Nzambi se katantshi kakese tshianana. Bambila ne, Bindila kono kasusa kamue tshianana too ne hanjikija mufundu eu. Nudi bangata ku bianza bia bena lonji, kumuhohela ha nkuluse ne kumushibeya. Yeye udi Nzambi mubishe ku lufu ne mumusulule ku bisama bia lufu, bualu kevua mua kuenzeka bua kulamibuayi kudilu to. Bualu Davidi wakakula bua bualu buende ne, Mvua misangu yonso mudianjile kumona Mukalenge ku dia balume dianyi, meme tshiakunyungushibua to. Ke bua tshinyi muoyo wanyi wakatshionkomoka ne ludimi luanyi luakavuijibua ne disanka, kabidi mubidi wanyi newikishe mu ditekemena. Bualu wewe kuakulekela musuka wanyi mu inferno, anyi wewe kuakuitaba bua wa tshijila webe amone dibola nansha. Wewe udi mumfikishe meme ku dimanya njila yanyi, yanyi, njila yanyi ya muoyi. Wewe neunguuje tente ne disanka ne ne lukebu luanyi. Balumiana ne bana betu, ndekelayiku ngakula mu dilekelela nnuambila bua nkambua Davidi. Yeye mufue ne mujikibua, ne lukita luende ludi munkatshi muetu emu ne lelu eu. Ki bua tshinyi bu muvuaye muprofete ne mumanye ne Nzambi muditshihile ku mutshihu, ndi mufume ku ditshiyisha. Ne bilondeshila, bilondeshila mu matonyi tuenda, yeye uvua, bilondeshila mubidi, yeye uvua mua kujula Kilisto bua kusombaye ha nkuasa wende wa butumbi. Anu tshindi mfuma ku diyisha se, Petelo uyisha tshintu tshimue tshimue atshi. Nenku muikale umona tshiotshi atshi kumpala, muprofete au wakatshimona kumpala, wakakula bua dibika dia Kilisto ku lufu ne musuka wende kawakashiyibua mu inferno to, anyi mubidi wende kauvua ne tshia kumona dibola nansha. Yesu udi Nzambi mubishe ku lufu eu, bualu butudi tuetu bonso bantemu. Ki bua tshinyi muikale mubandishibua ne ku dia balume, muikale ku dia balume mubandishibua mu diulu, muhete kudi Tatu mulayi wa Nyuma Muimpe, yeye muitshikije tshiotshi etshi tshinudi nuenu numona ne numvua etshi. Bualu Davidi kakabanda mu diulu to, muprofete au, kadi yeye wakamba yeye muine ne, Mukalenge muambile Mukalenge wanyi ne, Somba ku dia balume dianyi, too ne hangavuija bena lukuna bebe tshitekedi tshia makasa. Ki bua tshinyi, telejayi etshi, nzubu mujima wa Izalele amanye ne dituishibua dionso ne, Nzambi wamanyi kuvuija Yesu umue umue eu unudi nuenu bahohela ha nkuruse eu, Mukalenge ne Kristo. Si bivua bikengela bua atshi kukuasatshi bualu ki muomu anyi? Mpindieu hakumvuabu tshiotshi etshi, bangenza mpekatu abu, bakalengibua bikole mu mioyo yabu. Nenku bakambila Petelo, balumiana, ne Petelo ne bakuabu bapostolo ne, Balumiana ne bana betu, tudi ne tshia kuenza tshinyi? Eyo, ki bualu mbuebusu. Tshidi natshi ntshinyi? Nsahi. Nsahi wa ku bukalenga. Bukalenga budi henyi? Budi munda muebe amu. Ntshia bushuwa anyi? Nyuma Muimpe ngudi bukalenga bua Nzambi. Atshi tudi bamanye. Tudi tuledibua mu bukalenga abu bu benamu ne baminyampala. Tangilayi, udi ne nsahi ku mikaba. Newenze nayi tshinyi? Eu musangu wa nzanzanza wakakangudibua tshiibi atshi. Mpindieu lukonku nduele muyishi awu bua musangu wa nzanzanza. Muine udi ne nsahi awu. Ngela meji bu yeye muamba ne, Imanyina ha mutu webe awu awu. Nenku tshiotshi atshi ntshishale tshimanyike ne tshitabibue. Tshionso tshiudi wewe usuika ha buloba atshi, meme nentshisuika mu diulu. Eyo, tshionso tshiudi wewe wamba atshi, meme nengamba tshintu tshimue tshimue atshi. Wewe ngudi ne nsahi. Eyo, udi ubueja nsahi uyisaka mu tshibi. Tshiudi wenza ntshinyi? Balumiana ne bana betu, tudi ne tshia kuenza tshinyi? Mpindieu hakumvuabu tshiotshi etshi, bobu bakalengibua bikole mu mioyo yabu, ne bakamba, Balumiana ne bana betu, Petelo wakabambila ne, Nyingalalayi ne nubatijibue muntu ne muntu wa kunudi mu dina dia Yesu Kristo bua dilekeledibua dia mpekatu, nenku nenu nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe, bualu mulayi udi kunudi ne kudi bana benu balela ne kudi aba badi kule menemene, mu bungi buonso buabikilabu kudi Mukalenge Nzambi wetu abu. Atshi kukosatshi bualu kashidi. Katshia nansha mu tshikondo kayi, bantu nansha bikala banganyi, kabavuaku mua kuamba bibengangana ne atshi to. Ekeleziya wa Katolika kuluayi pamutu pa kuinyijibua mu mayi, bobu badi bamiaminangana mayi. Pamutu pa kukuata mudimu ne dina dia Yesu, bobu badi bangata Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe. Katshia katshia atshi katshituku tshilongeshibua mu Bible to. Muntu yonso, kubangila ne musangu au, wakabatijibua ku dinyijibua mu mayi mu dina dia Yesu Kristo. Nenku bamue bavua binyijibue mu mayi kudi Yone Mubatiji, muine wakabatiza Yesu au. Kadi Paulo wakabambila ne, kabavua mua kupeta nyuma muimpe mushindu au to. Biakakengela bua kualukilabu ne kubatijibuabu tshiakabidi mu dina dia Yesu kumpala kua kumonabu mua kupeta nyuma muimpe. Mbanganyi bamanye ne, atshi ki mufundu? Bienzedi nshapita wa 13. Ki bualu mbuabu's, bualu Bukelenge bua mu diulu buakakangibua bua munga mushindu kana wonso ku mutshihu kudi Yesu Kilisto ne atshi ntshivua mua kuikala tshimanyika ne tshitabibua mu diulu. Nyingalalayi ne nubatijibue muntu ne muntu wa kunudi mu dina dia Yesu Kilisto bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nuenu nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe. Bualu mulayi udi kunudi ne kudi bana benu balela, kudi aba badi kule menemene, ku bungi buonso buabikilabu kudi Mukelenge Nzambi wetu abu. Amen. Tusambilayi. Tatu Nzambi, dilolo edi, bidimu 60 ne bia mu njila bikadi bihita, kadi meji matoka ne bululama bua mioyo ya bantu bitshidi anu biela mbila kudi Nzambi, bienza mu mutu bana badila balomba mabele a mu tshiadi tshia mamuabu amu. Tudi bakunange Mukalenga, katuena mua kuikala ne muoyo wewe kuyiku to. Bu muakamba Davidi ne, Musuka wanyi udi ukujinga, mutungulu ujinga kasulu ka mayi, yeye udi ne tshia kutshiheta. tshianana ufuafua. Nenku Tatu, tuakenketshi mu Mifundu, munda ne hanyima, kabiyi bua kuhangakana to, kadi tudi tumona seminere eyi, balongi ba teoloji aba lelu eu, badi balongesha bilondeshile meyi matuma a bantu, kadi kaayi meyi matuma a Nzambi to. Ki bua tshinyi, Mukalenga, katuena tuhetula bantu abu to, kadi tudi tuhetula bintu bidibu balongesha abi. Ki bua tshinyi, Mukalenga, tudi tulomba bua balua bana betu, tudi tulomba bua ubafuile ku lusa ku dihanga diabu adi. Nenku tudi tulomba bua baluaku ku Mufundu, bawubalaku, kabiyi mushindu udi seminere kampanda uwulongesha to, kadi bilondeshile mushindu udi Nzambi muwufunda. Tudi tulomba Nzambi mpindieu bua badi badilongolola badi balua dilolo edi bua dibatiza dia mu mayi abu. Padi mpasata wetu wa bukitu au ubanda mu tshiambilu umuka kaba aka bua kuyisha evanjeliyo, evanjeliyo umue umue eu, ne hashisha uya ku tshina tshia dibatijilangana, bua kujikangana. Enza ku Mukalenga bua yonso wa ku bobu aba ahete Nyuma Muimpe, bualu wewe ngudi mufile mulayi ne, Nenuhete Nyuma Muimpe. Suaku bua Nyuma wa Nzambi ikala muindile ha mutu ha mayi bua kuakidila udi mudilongolola awu dilolo edi. Bualu tudi tubalambula mu bianza biebe, mu dina dia Yesu Kilisto. Amen.